Ia, whaamalo le folau, whaamalo le pale, whaamalo le whaatotoa Samoa i le rei foi. Afi afi mātango fia o le aso se furu ma le lua le dei, ia o le toi aso foi o tautua. Ia, a me se fole o nanga a le Blue TV e mai se o polo kalame whaangasono le rei foi vei aso. Tautai A'E mare manuia whaivoro tātou o te ruu, Tautai A'E mare fia fia, Tautai A'E mare manu malo. Ia, Tautai A'E foi le anga le leio le metaisiri le langi. E le manatu maangolunga, ya, o le fo ua toa le tai, tu langa fo iyo. Palenga le de yaso, ai meise fo isa o lava singa sa fita i tunga iailu tātou utiru. Meise a mātou ni usila rei ma Samoa wa o leu te iloa o le mauti taimi fa Tassy manisi o atu motu tu la lata o le Pasifika. Ma lore fa toa doa, ma lore ngā lulu le rei fo yaso. E o le toa o na fo le rei asiata fa le manu le fo wase e merunga o le tātou proklame pe au ma ngā le ea. Ia e tautua o ele antunu nei foi teibo le afiafi a o tatou iai lava i le masina a mata o folaunga o le nei foi tausanga foulua a felua se fulu ma le wha. E le aso wharaile le nei, ia ina ua awali tia e le atua le tatou folaunga ma le tua o le fato awa yaso lona lua o le nei tausanga masina mua mua o le nei tausanga. Ia e sao foi o le vai yaso ronga lua o le nei kausanga. Lona winga e tele lava masina o le a tātou whaolioli atu iai ma le tātou sāvalinga. O malo Januari, Februari, Mati, Apelila, Me, Juni, whatoa afa. Io e whatoa tātou maua na malo longa vui lelele. E tele ai masani ai lantou e o i tae le fuafou maumanga vui e tū mamau. Pe e kuli ale afa le au wala. E voi aso ia a tātou sopo ma o i ngā ruenga e ua iloa tino lava ia vaenga o nei ala sopo e malo loai. Wailoa tino a whenga. Ka mo foi le pole le nga e akure ai mise la o le arupi e kaua enga e nga funga e ya le a fenga le nai mai ka kokurikuria o le afare nga le awala e te fa penala va inga fo longa nei vai tau so fuanga ia o tato i lo tino lava masina o le masina ma le masina e o le masina fo e vai lua o le vai luanga nga le mu o le nei tausanga e ona tātou i lo fo i lea wa amata ona tātou tuli le whatini o le kai miringi e mama wa se mawhauwa sa i ro makua e mama wa la se mawhauwhau ma le tūlanga o le whai o fufuanga o whaasifo le tausanga wa langa o le whato a tātou iai i le vai asolo na lua o le masina mua o le nei tausanga whamalo atu malo yanti o tau le tautua atu nuu tautua ainga tautua nuu e tu malo ia tautua malo fo tautua e kalesia ia maso lava se tautua fa la potopotonga vaenga uma o lo tatou ngā lulu e ai ma fai ai le nei upo le tautua e le tio fo ia to e ina le au puputoa ma le au fuelo loa ma le au fai tau lolo le antunu a fai mai la tau upu fa mai la tau upu ma la tau mua fitalinga le antunu o le ala i le pule o le tautua. No winga. O le kelei o le tāu o le nei upo o le tautua. O ngā luenga tātou te whaia e au nai. E au nai mo isi. E au nai mo tātou ainga o tātou wō. Ia me se fo yo e masani. E ma fai fo e ringa e whese kaukua. Mo se isi e te matua e le iloama e le maramarama ia. O le ala vale tūlanga lo iei whaamalo atu whaafite i atu le rei fo i vaenga o le afiafi. Mana iei o le tau ia mātou i au kilani nei. Ua tau vevela le la. O le upu mongi ma le upu tu sao ua matua vale la ia mātou. Ta ilo ai whafo atu au kilani lava ia. A o mātou iei runga i au kilani mai se au kilani i saute. Wha iasi vevela o le la. E le auli. Ai pe e se folo a matana iei le malu le nai tau sau lava. Ioi. O re kamalananga e ke le lava a wha le tonu wai le fato a malanga mai. Tu lou e te whalongolonga tua e pia korokolo mai se me i ropu isu le vatur whafonga le tunu. A makamo e re o se a pise vai fo i le. E pia a makamaka mai whapenga. Whai ngā tama i saula le nale pia malu.
O le mele le ono o toi fafango tu pe o toi un ngani atu fai fale leila e malava lava ona yo tatou ainga o matua o fana foi e la to o fai malanga mai e to tonu o te rote lo foi e tari tutu sala va ma Australia America Hawaii manisio atu motu o le Pasifika au tatou ye le tatou fa malo ma tatou fa talofa ia pa ia foi o malo le tatou o Samoa ia ele ia ufanga ina sa utala so leo vai ya wata o toaia ya fa upenga le tautai ya il samilo lo to ele to mafanya ona fa ngota sango le ngole ia ya se poto po se vave pa ia mai le vavau o so e o a ele fa vavau ele feli wa ina e tu maulava Samoa pa ia fa le anga nu pa ia fa le malo ia e tatou te sapa sapai fa pepe tama o ngā ruenga le tua pa ia awa le tala le lei ia feo yo le tala le lei mai se fo yo tou fretua ia ma no fo i halo fa talo fa tu mo fo fa tu asiata ele a matanga o le tatou proclame ole Tautai A'e male manuia favor tatou tro ele dei foi vanga ole afiafi e mai ngi yaso ole aso for really dei tele na fa ingoi na tatou ole aso le tupu e fa mai le tala le palangi o ka sa fa mai ole aso le nei ole aso ole it's a long day yeah o ka sa fu mai nga so ka o mai o ka fa lo mai it's Friday fa mai ole aso umi o tele mai lo ala pola ma fu anga le nga fa pe nga le ana va palangi fa mai al palangi fa mo le aso umi ia ka fa lo ngwe au sa mo wala ngai fu sa mo sole se ma kwa e umi ri fa aso fa le o le ma fu anga ala ona fa ia fa matalanga sa mo ni yaso wala nga ye tangata o ta fa longo vo ya sa vali ngi se ka mai kiki ma kwa umi lo wailu mai sore se ma kwa umi ngai kama se ma kwa umi fa aso fa le ai o te fa tori o le aso mo le nei le turi ngofi o le aso pito i turi ngofi e la vale nei awa o le aso le nei ta o isi o le aso le tupu le ale wing o le nantala o le aso e tele na fiu na i taito o lua e fa te tali mai o lantou taito o lua e fiu na i tina e fa te tali mai o la fo ua makua kusi le lima kamala ia istono se o tanta utunu na ona manava o ngā luenga mai ka singa lua mafanga nofo lo itai le RSA nofo itai mata utu po fea lava o kakau le lua ingo mau fale fa fia wo ye nei samo ia matalo tasi arka mai fakau na fa tau le fangula po o malulu pongi sale le o tau fa uma de tasi lava le ona na le pau ale la nga le pau ale o le fangula yai ia ona fa solo ia la ia le nei fa soa matala no ai lava makala ngo ai lava o le ulu ia e fa lo solo le ua i tonu pele mawas kama mazangi le ola nga fe e foi uma masania i laso o le la wa e mawa me yo lima wa e sa o kala le sino maku wa e ingu fa kaunga wa e inu fa taunga wa fai au show ele uma se fanu o le afa io ele afa le tulo wa kako karakalango ia i life style o le olanga se ia na sau mai Samoa o ka e tinga e mafanga le leading i fangu kasi fangu la po vai di mala po avoided a tangata ye tele na vai to sa va vari me ko le ma se masang ia le ma se ngo ma we se fangu fua ya ale se hello wa hi hello ai amangu angu angi upole hai male alo ia o le ua ia wa tu mu mai al happy hour wa kimia e mila o happy hour le yasaki i kango o mi mengala ula mala ula ki pe fa pe te yo ina o e lesi sa e va nga tai happy hour le yasaki na fu itai ar kamala le au fe ya le ke karango ngwa ila to fu ie le tati ie le au mau mea ila to we te le ina mama fa la to tanga o si ma ko va ngala le pe kasi yare fangu fa kau ai fa mo lo ya upu mautala o le o lima fengengoa yo mata ya fa talo fantu waila wa umala naso e tio foi upu pese foi lele fa mai o aso o le mativa na
O aso le makiva na ngā sa tā masani ai. A ore kai mila ni ngai. O ka. E le o koe ingu koe whangula kama. Ai te iloa la isi tangata e pito sili no umawanga i kai minga la tau te whaia lea mio lea. O le, ia wau kai kaka ke ingu wa ma whape ngā mio ngā ora ka kokokola. Ia. A o isi la tangata u te mai tau wina e whaia te le lea mio le nei. O le o nei tangata e sisiva ai o mai ua le aingi a ua uma toi o tingi whangu. O skula ki. A talo fantua I securities. Malava. I ngai skula ki. Malava o lo lantou fea ngai ma le pui pui ngo I lantou o lo tafau. E se a fea I whaafetai ma whaatalo whana I vaenga ia. Ai wo oi lau tale le nei fiafi. Wha malo atu afa pe oi o lo e mafuta mai a o lau ngaruenga o se pouncer. Ia po o le skula ki fo I po le alava. Ma o ta ungana fa le fie o le bouncer. A fa pe o le alava o ele o longa ruenga le. Fa fta yatu. A wa le winga o la utala. E fa sua ava lor kangaka. O inga e va yelo la yele. O lesi tangata pe o le missionary la na mio pe a le ona. Ai o maloa ua lua ni fanu tolu pe fa. Pe o le puru makau le vauvaunga. Ioi. Pei o le puru makau. O I fo ia whaingo fie no tailo ina. Le tamaitai o le matua au le leio fōlinga. A o le au le anga o le amio. O I. Ioi. O le tūlanga la lea leo no ta whaafetai nei e tātou uso fo I mana I tō whaafine wala ngā wai eifa le ia fo I tamaitai a wala fo I whaafi le mui no tamaitai whaafi fiu. Ai whaafetai tele lava. Whaafetai tele I la tau wala o whaia le ngā luenga. O wha marole mo la o whai ngā luenga le rivanga le fiafi. Whaafetai tele. A wā o upu makala o lau vavale tūlou. Sole. A o le pisi fo I o wha wala tau le tele o teimia. Ai la markamara. E la marko ai ngā sikaili ngā woka māsangi ai. Na amata enga o ingu. Na amata o inu. Langa wo utara noa le menei. O le la tato halu fo I le weekend. Na amata enga o ingu o wha Samoa. Ai enga o ka o le alua le pikos ma le was ma le isi wa madua le to e malolo ai masi. A vapeo e whafonga mai o ele. Ia, mua te tau fu ina sui le whainga o le tawhao I o le lua wherua si furuma le wha. Wala ngai kaka wapenga. So le, e wha Samoa o le makua manging o le wha Samoa. Ai ngā o ngā PC a malua luangia o le mawhau mamaka. Brother. A ole upu wale nei brother. Hey, brother mon. Hey, sister mon. Au, sa el fadi sa ko mumu le siking mai au. Ngau fa longo ko wangangu hangu wana kengele ngalau. Alang kengele. E si die mai kaile ya onga ya so a onga. A fa longo fiu fa kurang kengele. Si, fa sa mo mai le angi pala langi. Ai vai la idisi la kiki sister. Nah, it's all right. Me ang fa sangar mai kai de recipe ko mai ai fa misiruki. O anga ia o aso foraile o le tatu te fa malo ma tantu fa talofa. A o fika mai o ela wa so falele. Po o ele te fa afa pe o le vale le sa e vai tau sanga I tele. Suia. O le me fo ile afu yo no fa pe atu. O le mene o le avai matua wha le ngai nai lo ta mali anga. Wala ngai elisi o a le ona tulo. Oka so le pei o le angit. Iwi, pei o ka mai la piki fo ile le te fia tango I fusi ma mili o na lautalinga ma tūlanga whapena. Ai se I filongia ia la ua uma le lua pe tolu pe wha. Oka. La ngau le mea le. Ai makua I le sao se tala. Ele sao. E whea koi. Say, please calm down. No. Yeah. O anga o le anso wharaile.
Iyo ai afa pe o ele ai o le si vo ila tangata ia la tangata vo ina le pe e tau fa swa avalo o le mali e ke fiu ke aka o le mana ia vo e tu mau halo na tamali io ana nga matulanga pena ese lava ia o le winga yo lanta fa matala ono o le uta to lo antu weekend fai malu to fai fa talo fa to ya to umbalava e lunga de tanto proclame le vanga le fa tua o le sa u fa ya tu le zona nafi o se vaenga o le proclame le ni e momoli e toi tanto lo fa anga ya te auto le sa la fo ina mai o to wata io e le sa la fo ina mai ia o umala le o vai tu ma to tama le ma to wa producer ua fa penge mai longa lima o finito lo no winga ua umala ta fa pela o le fa to a e to rush mai nei to to pe mai la wata ia fa malulu atu ia au gelo longa o ka pungi le fa no sio vantur fa funga le tunu o ata la va ila to le sa la fo mai a mata mai na o mai ale por kala mena na fi alo e mana po ia na matua pisi lava ia le sunga ya Jake po le fionga ya misa e tau tu fa tasi ina ia mana ia le tu inatu o la o fo ile na fa fitai ile ngata mai asiata ma Tautai A'e a o fa fitai fo ile na le Blue TV ia na wo ma na pa anga ma mai ma sani lungo por kalame o le mafuta mai so se tafa o le kelope fatalo fatu waila yai io fatalo fatu le to telefonisi la upepese wata total no wala nga yo fa kasi security ma la upepese ia se uso pese songa ia stau io shailo matafa tamole le foni tamole fai aso tamole u me asa ia ta sile de tama pese e fai mai sa tu paitea io le uso e mana ia fu ai fu le tale ni le ale tua e fa o lo ina ile fu uso ile ngata lo na leo ile mana ia kamala le live wala nga ile si kama pese this is just my own au te ele o tangata musika a o le tangata masani ona o fa ilo ina ma promotinga ia fa fiafianga ma le au pese e ile si kama pese se ivanga nga ua pu e fa lelei ia se ivanga nga ua pu e fa lelei ma fa nga masingi nga e keu wa yo la to you know what I'm talking about se ivanga nga waru le studio nga va aila ia fa to ama ati mai manga ia ai sa we pese live o kira ngonga lelei iro leo ia o kira ngonga lelei o se o sola le ia stau mela le number 1 le number 1 se uso io e ui ai na tele no fa sala lau fua ina tunga nga siva e o mai lava uma le la tau sanga le lava sa tupe wo mo mai ai le foi la to e amatele ni tau sanga ai ele o mai lo fia mo lo fa ia ila ngai pe se uso wa ngase wa mata fo ina ma o le leo la kankaringi o le manai ai o le live music ia alu to va to ila na fa fia ngai po na nei join io ato no vo e mo sina a lo fa tele atu ia auto filo ia fa ia la fa mai asia ta fa tele lava ia o male lan tau sanga o fa sala lau ele i mau lava sina se le ni nei me ia e fa manu ia le tu nisi foi o to lo mafuta mai ngore tato proclame mo dia tolo fa anga mo o to umalava ia ai mai se wo ma pa anga mai o ele te fia shell tato proclame fa tele lava fa tele la fo i lo shei no tanto proclame a talo fatu fo ia ile to fata tua por via mo moisia ia ma tausi me se fo i Josephine falali i popoli ma to tele fo o to lungo le tanto proclame lungo le YouTube channel ia me se fo le tanto Facebook live fa talo fo mo follow fantu ile to tele la va o tanto ile nei fiafi se o watu mo ai na ni so tanto fa salong fa business ama ia ona yo tanto fa linga ia ona fa ta pena lo la ile se o watu lunga ta o ila to le sa la foina mai ai me seri o ku e maka ukia ku u ye afifio mai e papa o ilo tanto utru ai fa talo fa joy fa te tele tato company lo sua e il tato fa tal nonga e rua tato fa tal nonga fo ile dei fiafi ai fa te il tato major sponsors le Tassy Market fa te tele lava e tu sai ia o le lango lo sua i tato proclame mai lava fo ile la tu sanga le fo to amata le tu sanga ia e le o alo tuanga lu lava ia lo wanga le mai se foi
o le lango suai no tātou proklame. Nga tai leo le Pacific 40 ma le talo fa voucher, ma ua fo se so ta inga se taimi o le proklame ma le fionga le o pepe. Tala ilene, ia me se foi, ia o le tautua le Digicel Pacifica, fa afteitele foi le Pacific Easy Money Transfer, tupe lafo fa i Samoa, ia i tātou ofisa malalai o jau o tara mamangele, ia me se foi o le tātou online. Le na ua mawhai foi ona wha o ngaina. Wha aftai foi i le ColourShop se matawhile. Ia tu sai foi o le lango sui no le tātou proklame. Ia maisi lava foi o tātou sponsors ua masani ai. Ia fiafi. Tassy. Matalo whantui ave taavale malava le rei fiafi. A whai o se ave taavale. Po whea lava lea te maua mai eilo u leo. Po whea lava foi le ave taavale le atunu. O ngi usila au se kalia Amerika ma Samoa. Ma lo fai le faiva. Ma lo le whatoto i lungo le ala tele. E tele inga ngalo i tangata. A o le tāua o le tau pito la au. O lo o iai isi soifua le nātou te tau li maina. Ave taavale, so se ave ka avalea, la upa sese. Ia po o e vo i lea te whea i ai taavale private alo lava a inga. Ai tele na e alu e whai whaatau pe te alu e whaatawhawhau a inga ma lo. Whaafitai antu. E tele na ngalo. Ai tāua ia. Mana tua foi. O le saunga le mu o le soifua o le isi tangata le pasese. O ngai o au. Iwi. O ngai o au. No winga la, whaafte iatu, e le whela ua inga o tangata o le atunu ua misi o tātou ainga. E le i tele ni tātou whaalawelawe tau ta avale na ripotia mai. I le nei kirisi masi ma le tau sanga fau. Samoa ni usila o tele mai loa ya au sitalia. No winga, whaaftai le moe mana junatu whaaftai fo i le angarelei. Ia, e tu sai foi. O le whaafoina o na ia tātou tāwale. Ia, o le tātou atu le malolonga, pupu ulea. A fo i mai le tātou malolonga. O na tātou woro sa oro la ia lea. Ia se i whailo atu ma whaafitai atu. Ia, inisio i la tau le na lafo mai o tau wata. Ia, e whailo mai fo i le atunu po whiele te maua mai. Ia le tātou porkalame. Ma whaasolo e fo inisio tātou tala oto oto. E le nei vanga o le afiafi. Tassy Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tassy Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tassy Market, your affordable local. Of your life from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the ColourShop in Matawhile. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com.
Te mele wati le ua tolu se fulu ma le tolu minuta o te nei le tu live file le tau tua wha awa wala Blue TV ba se proklame le tau te iae. I le dei vaenga on le afiafi o tato i fo i le proklame whai o le dei. Vai aso, te te fo i mawhaiva. Toi wha talo whatua i ante o tau uma. I la tau olo mafuta mai Samoa. I la tau olo mafuta mai. Tau whina June tui ma se fo i whiunga i Europotea. Silingi, le mafuta mai fo le vanga o le fifi. Ia manisi, a mise fo i le whiunga ia seve to fine fo i. Le whiunga seve uputa ua lo fipo ma le tautonga le mafuta mai fo i au Sitalia. Tapu ele toli diu ma nisi o tau uma whaafte ia tuli mafuta mai rungo le porukalame ele le vanga o le afi. Ele se mea la nga e koe ka kōpea mai au akaringi kai. Ai wale vana vatuana na filitante utala. Ia, mone mone ko ilo please. Fa pe fo ilana e fa mai na sen mai ana fi. Mana tua na le lua tato page na fa nga mai o le Tautai A'e ma le page ale Blue TV. No winga la. Ia, e a foi. Ele ma faina o isi foi riwa ngofo sen mai la. Ele se mera sen mai foi la page wa la ngai de o ai e ilana inisi no tango talia na nafi. Na sen mai la page. Ia le lana ofso sone foi e tu le nga i le tato vaenga ale production sa le tato team. Se yuli fotu no lo. Ona Victor, ona foi ngi ya ka sen mai. A talo fatu le sunga le fa sala lau ya se yuli yo e. Fotu no lo. Victor. Elisala le mafuta mi fo Samoa le vanga o le afiafi. Ai tato tere yo tu ina ya tai e fa ai ile nei tau sanga e a wo ma pa anga mai o te ro to tele lava o to a fu i le funu mero ila to mai mo mai ya e to tele i o te lo fa ia ila to le na mo mai mai ila to wata e fai masu yo nisi lava fo yo to e lungo tanto programe ai se to mua tu lava il fa mo yang la soi fu no vatua nafi ona pinga o so fa fu se i mai lungo ko mengi ai o se lauto sanga o sitina matua le lauto vatua fa le lava sila mai lunga. Fa muni atu le atu anga o se lau ma le tasi tau sanga o le dinama tu e a palepa so alo leo me le fio anga o le fango li i sa maunga. Langa le nama tu na fio sa fotu ai ono fa muni anga na mai nisi fo na yonalo po grandchildren mai sa fotu. A le vito a maua tonu le tulanga ia o le se lau ma le tasi tau sanga o le fionga i le dinama tua palepa so alo leo me le fio anga o sa maunga a le fango li sa maunga sa vai. Ia po la fionga fo ia fanga i taua. Po la fionga ia noane. Ia, vai tu fo ile fio le nofo matua ia tu. Ia, me se fo le faleanga fulu, ma le fale lima o alo nai. Ia, a fio fo i mono, mausoli. Ia, ma le pa ia ainga vai tu fo ile fio sa e fa. Ia, ma sa pesta, ma le fale fa sa maunga. Afta ile tua. O, kani tausanga, se lau marekasi. Tausanga. Ia, talu ona soifua ma whaamanuia, ia, le tua i tausanga i tele, e le tina matua i ampalepa. Mo ngā lofa, ma iau ainga, ma lava, ma ila tau e na moli ia, ma ia le whaamanuianga le lunga le porkalami. Ai, ma isio sunga le whaafengenga pasta so alo, tanga loa whaatupu sefo, ia, ma le whaletua i a lumanai, ma le whanau i Papatoetoe. Ia, ona tato me i mai i rola ia lea. Ia, se i kousi sila mai. Iyo e, whaaftai to tele. Ai lela ua tua la nisi na yoata. O i la tau, mātu nuu ese, ka fio lae li i le tala whaautu a Samoa. Makua i so o i le lalulangi atoa. Ia, lela au tau si sila mai ai. Se tui fori lunga, mo ngā lo whaia ma whaamanuianga, ma le mātou whaafitai tele, e le ngata o le la tau sanga. Ia, o le nifo i tau sanga o Savalia. Whaaftai le sheinga o le tātou porkalami. Ia ona toi fo i mai le mwhaaua watu. Au sila o sila.
O le nā la ua tau sila pai Samoa i le nei vanga o le Afi. O nisi na, iyo, ia, le ua, maua fo i mwhata si maila o malo, ia ele o se malo e fau o le pa anga masani le fo i lungo le tātou porkalami. Ia, o le polisili fo i o le tātou company, malo si o le Digicel, Pacifica, ia le ngata fo i lea, ma le tautua le Pacific 40. Ai, ele i o la whawhiro, ila fionga ia leo pepema. Ia, o le o tau sila mai, o atala nana, na ila tau fo ina mana o ela fo mai ma tu langa fo ia ia fai lo ai fo ile tia tu nu fo yo lo ia ia le i fai si sta le tele fa talo fa to ri lo fionga le pepe ia ile nei fa mo ni atu tau sanga fo e fo fai lo ile am tago le tu sa fa felo ia tu i lau to fa swafa ia lau to fa siata ia fa talo fa to fo il pai o sa mo lo mfeona fa tasi mai le tato pokalame ia me uri ile le maulunga wo ia le tautua le tātou Tautai A'e pe asisi la tu fo i mavava ai atu le ia i la tau lo fa pena mai mo mai pokalame ia tu ti tiali so o la langi le i le tele on me o lo fa pe on sa i malo ina yo tātou tangata pe afofu atu ia ta ia mata to ia ni io e lo fionga le pepe po lo fion fo le policy le tātou company sponsor fo yo le tātou ba pokalame ole ele ia mai uma le tele nisi ata o le tele nisi le ua mata ona toi tau fituli mai nei nisi ata ai a fo ia i fai numera mai la tau o mai mo mai ole matua to tele o ia mau fai le loto ile sa ile nga malo sa mo wa ye nei male tala fa auto wa o ke fa nganga le upungi ona ole upu e fai le upenga le tautai a kala ngai vai le ke lo ngofia le umi le upenga ona ole upe o noto le ala yona fa pele o pule o tala fa auto le le sa ilinga malo le tato watu e ka mafuka mai isala e wo lo fo i kaimi o le nga fo ila yo nei por kalam o tai lo ya ma time so na fo nga ya tu nu mala to tai mi ma so me tu lang fa pena ya e moni la usau no nga o nisi ne yo ilanto ya o le wa la fo mai me se fo o wo ma pa anga mai o ke le yo meli e o mai ya kaya langa lu tele o tele o tango avatulunga ia fe autostusia ai sen mai leta ai o kangi meli fa amanguia ma le fa tai mai ia matai milanto te mata mai mo me li pokram atono le olisia nga fo i le audience po le network al tatu Tautai A'e le wai o le um fa na so ta i fo to tele na yo tatu tangata lo no no fo solo ki tono le nei ke lope ia ma fa pe fo yo na mau atu ele tele o fa mtalanga fo i melo tupu i Samoa ia ele ngata na o New Zealand nei to no tatu o nanga lo se taimi ia wa mata fo no mo mai le tele o news mai i la to o lo va pe no fo i America i sala Europa ma tu ala wo va lu pe e tanoa o le o yeli tatu proclame fo ia so ngafua o le o ye tatou kama faili poki o songa fua o le songa fua la e le tatou por kala me le Tautai A'e around the world o la wa yai o lo mo me tatou sui Samoa mo worka ko sui Australia a le nei lava o te tau mai tau atu ma tau sa ilia tu se tatou tama fai news po se tama itai fo wa ngai le nga o ifo se se ma fai ona ia reportia mai pe lo me le ke sa ngoi a wa e tu sa lo fia si la fia o me ko kupu Samoa ia mana matou fo fia i lo o me ngai ko kupu nga ia i mea i Pacific kam tu lang pena asonga fuala e la wa ia o kama ira i o mai elengi kama i o elengi kama i fai kakala no winga la na ya no America manisia tu mai sa tunu mana tua i lau fa fesili o lea e avanoa America ia o America o me kere tele e te lo America tauna pe tauna lua tolu ta tu fu ala stete ia mana ia fai news io ai o ai foi nesi o la e wala ngai i sala e lo sta male o sau o tele no fa ta ma ke kala ngoi tu e update mai foi esi uso sia ma sion to lua ma sia na fana ia el meu lo tu pu me se foi o fe ese inga il va Israel ma Palestina ma ni se tu lo pena se te fela ta la vo le to a fele mo le nei pito la langi lo tatu no foi pe a fua ia i le me lo tupu Israelu tatu anga i mai Ukraine au malpo ele ai longa le se mo moe ma malo lo ni tangata
o la e tau mawhawhau, po le hale teimi, po le a whaina, I lātou. Leu ni lau tala hui le, ia, fo i rivi ingai le atua. Ona e sea me tātou te vesi tātou ine, e leo ni mea, e leo ni taua. Pe a fuala iai nei tangata o lo nofo i atu nuu la. Wow, ia whaafitai o tau lai fo se pito lalangi. E le ai ni taua mani meo lo tupu. Se vanga nā ia, whiftaua inga māsani ai rungo tustu singa ma. Ia, ok, ro ora kaua mua ngāre le umare iai. O tau, ko sa e aru taua Ukraine ma isi atu nuu uma. A o taua mua iai, o whitau inga i rungo social media. Matulaga whapena. Ai, ia, e ui fo i le vaenga o lo tau tupu mai Samoa, e umo ofisilingi iai so whira ngalo. Ia i vaenga fo i whanua lava ma ele ai me se o le asele sona tātou te o ina mai le mata upu o lo tūla i mai le fionga lau va ama. A o lau whaafisili atu i lau fionga. E a mai adi ile ni wia walanga e. Iyo, maa so fia, o wawai atu fo i pia o lenga i Samoa ste mila ta mai ia lau fionga. Ia, o maasina pisia ia le tautua le tātou company, e le ngata tātou Digicel, ia le tātou Pacific 44 i le tālo whabauta. Ia, ono vai teime tele na lafo se len, lafo top up, lafo vouchers, o vai teime o whainga mea lofa. Ia pe o le tau le ise malo longa le tātou o whainga ruenga. Te mata mai ai, o malau po kalame o vai atu lau e ta whao i whon mata whanga. Au lo whainga ruenga se uso, e le teime na, ona o le nau tainga. Pei foi lau na, ona autilo atu fo tūlanga le audience al tātou Tautai A'e lo e. Tele atunu, au atunu fo ia. O la fo e mwhaiana la fo i top up a nga i Samoa. Whao ngā lunga le o le upenga ta whailang. O le la whatoa atau mausin taimi fo i le tau malo loai. Ar taru malia siata. E le ngata o le la ato e fo i merito telo i la ato i Samalanga i Samoa. A la fo i ngā solo atua. To tele la ato na le imonia vanoi malanga i te sema. Le whatoa malanga i Januari. Ia, whaisitu mo le tātou ofisa i whainga o la ato SIM cards. Fa malu dua toi fo ile malu la tunu lo mai mo mai na au ki lani ya le mfaina fa SIM card mo ila to we fia malanga i Samoa tama vo yelo mana alo to to tu fa lo loi fa le ono ia io fa SIM card mo so alu ye pia msale longa tele au isi le umio leina a vero minga ngala kala ole umio le leina to e mawa tua ya oe e mawa umatu nga ku sa ava inga kala ku e fa SIM card makala mai la ka kupele fa nga ile tichi la fo ka unga my cash le my cash ku se umale le ana to ya wa ina tangata masan ai yo lea na ia tele nei tato o unanga uma tato mai fa lau tele ai le vai ngo te fia fisiringi antu i lau fionga leo pepe ia tau me tau pu lau tele uma ka ko mai me tau pu fa lo to i fa le tu langa nga luenga me se fora unanga Digicel ai o vai ko ri rungo le mo tatara no le o vai tu foi rungo le social media wa to e share solo mai tanga ta ia Pegi mea koko pule lua fe tausanga wa te au e winga fo ile sunga whaia onga le tato manu Samoa. I think ia te au. Na manu mai le vaenga lea. Ona e pei wato e manu mai lunga ona o se mori o se tasi o whaasala launga se tasi o li sa ta alo fo i alo le turu sa ta alo le tato teito o fitu. Ia e pei la o le ufa a whai mai ana whaasala launga winga fo i ini tūlanga la vai e whaalo to i whali. Ai pe i wo vai ko ka sa wa ro runga ma share ma yo isi ma text ma turanga pena kau ai ya o le sa o e take na vai masalo le ya se sa mo le iba ai e le fa soalna e messages ya forwarding mai wa pu e tangata le ata o se tala noanga e forwarding mai o se si site no le au o le ka pi na screenshot ya tangola fo mai i tangata ye fa ye pages ya ia ma au mai e foi lunga ia o to e langa e foi fina ngalo le o le malo le tunu ia e vem fai foi un tato i loa tato ia po o nei vai ting o mfai ana e tangoa o e tusi le ngo tangata ta le message fai le page nga ia au mai na peia io ko fa karangoa ia le ia telefoni ai e le fo le mea siat ali e ona fo i o i for tangata sa e la kapifo e feo lolo ia tu singa ia na va i tala fo ia faia ongan fa tu ia o i lo ngota te to lengi na mai te faia se mai kala ia le ongi kala o kala ia fa me ka ika
au ke savali aku ala o savali mai ala o savali mai ya o se to me ila la utala itua tati ia nei ia tusto singa ma messages o tele talia tele ya uia mo fo ngale as valuable information so le winga la utala le anga pe ya la ko mengi nga faile si taimi se vanga ngare ka mikiki or ka mikiki nga kalia le oke o nga makua ma sangi Samoa or ka mikiki nga fengo fie ya ngon kalia ai se vanga ila le tamiti fo ile le to te felta le ia nga mo ile I feuti el ta mu tonga matuna pena e faya tu la va fa ali malo na manantu e entai to yo no opinions matuna which is it te le o faya tu a me na ia tu ila lo na va ai o te re tele tonu wa o se mea fa pe nei wa umanga e ngofo mo enga umala ia ai e to tango to e fa mapu e mai lunga o le wolua afelua fa le wolua afelua fa le wolua afelua e lo te vai tu e ba ia te fo I tu singa o lai fai mai sa tu singa pe fodinga mai sa fai le sa ele ma fai no I fa fo mapoto lai sori tu la fono ia o mea woman fa ta tiel pulenga ina ia malu pui ai mantua ia ile sita mirsanga na lem fai no ia ona to test aku covid ia le sitamo ono le feo na tonu lama ia e pe o vaenga na o so fala putonga ia la tu la fono ia e lima taita inga mapui ai fo ia la tu me fai a tonu ile ngana ile mai tau atu le ale to tele ia la fo I fo I lau fa lo ia pe mau masiat tamai so mai so ia e to foi mai la utala walanga o le utitalia le taimi to amatai le program le sports tala noa ia se I tapa fulani ma ko kama se la kama ia se tapa fina ngalo o le uso le fionga ya to le foa and dia lupo ma le fionga ya au mo ai se fa ya to la utala le ile mori mau ale tamale ale na mai lunga le ta alu o le vaenga na le fa sa utala o le tala no fa la o tele langa le fo o sa no mai le fa ulunga tulo ole la kapia Samoa e fionga falo ma vaenga pule Vincent fe pule ia la ua tala no mai ele se fa maunia ngo ia tulanga ma vaenga fa pena ainga paua si vaenga o tele no fo ia o fi fa isa utala ila fa so el proclamele nei au mana yo le fo e ta pa so fin ngalo ba tu fa fonga le tunu ole fa metalanga le na sa no ai le usolea ma fa pe mai ka ki ia ko kongi ma ku pe maua ai na ia o ala na sa no nga le vaenga fo ile le fa mai ole ki e ole faululunga ole foi ole o faia onga ile business class le management ile business class ai ngofo mai kama ka aloili ikua le piko ikua now ia te au ia male vaenga mo ko ia ule fia ia ile kala matua ule fia au ia ile foi tau fa pea ono ole le tu wa sila fia uma maka koilo e iai le vale leinga kolosi ele kukusa ai entitlement a pulenga makamaka alu now ai nga kakua onga uma e kaki kusa se mea kaki ngofo ila ka faiao ai tau mo mele wingo la tala la vatula ula fa soale leanga e iai le au video mea e te mala mai onga faingo fie leanga e mala ele ole ala le pule ka ku e iai faia onga e iai makamiki ya onga e iai le faia onga le coach e iai makamaka alu so se kampangi o lo fionga le lipule e iai malau o fainga ruenga ole a wivi le nga e fa tata mai ai ina iai lo ai le lainga kolosio mea mana ia lo o mingole o tulanga le siat ia ele tusa e le vose se senga vo le male kalesio le malanga lena e ave la to fai au fa ngo fo le business o mea masanya ile ba fa lo ai o masanya a tato ai portulanga te fa so tuai o tele o tournaments mamalanga fa pea o tele o tickets ma mea e fai sa o me la ARP nei te o tato vesi ai ona sa mo ai bookings ma mele ola fai mai o le World Rugby pe on mena tau to titilo ai wata te vai foi tai el telefone au pu mela to what o sia au e o mo business class lena ia on o le pakiki ia ola e fu ai fan solo au mai sa foi ai RB ola ma mafakanga ali ungi ai ngi usila
therefore o le ale difference and fainga na pe fa tu mo la tu mo fa pe ma ia fa ngo fo ia ma o si o ka ko aku na o se fa tu la utala wana o la usa ili linga vainga le ele amatar por la melo fionga le pepe na ofisi lingi ai na inisio tamata alo le au kongu ale nga champingi le nga ia fale ma vainga le a fui mono tiki tafua sa ia o la uleta o sua fona itama matutua ya ale lo kanga ka uku vai tei no lo na tono na maua la u sota inga ina inisio tama matutua le au nga ngi usila na ofisi lingi ai penga fa fefele la ko travel fo se o le mea kasi o le kali a kama ia. E ngofo a... Pulenga ia i luma. E paor ka mila o ke felo. Ia ka me sava vari kongo kwa le aula ko business class. Ia o me ala ko pepe se ikuo. A le ala mena iai. Nga siampingi. Na IRP. Wai e sele siampingi mo meo tournament. E sele siampingi ao ka minu sanga. Na lau alunga le tula imai. O nai vaenga na e afua e na fetula uietala. Iyo. E kau nga pauanga si vaenga o le faitio nga si uso si epo si atali isia. E ne fia faila utala. O le si vaenga i tua antu o tupe ma mea fapenga i kokongi. Ia, whaalau tele atua lai ka lai eile yungi matulanga fapena. Ele fau ia tūlanga i o le leo ni tupe tato yungi. Ioi, no talai titi mea ta whaalongo le mansa mo ele ni tupe. E o man ne teimi o lo whaapolofesa. Ele tai lava tutusa tupe al tato au. E feo lolo mau atu tatou au ia tonga. Ia maisi yuni la iti ifo. Ia, tailo e tatele o whaalongolongo po ia ifo in whaitionga. Ai o whaitionga masani lava. Ai paule vaenga au titilo ia ele au mainga fo i o finangalo si uso lea. I me i o avanoa tama i fafu. Ia. Ia te au ia. O tama umai e ta alo. Ia, e nau uma mo se lumana i manuia o lātou ainga. Ia te tau hon whatatana noa le leipe a whai weini a noa i o e kong kalate. Pe tasi pe lua tau sanga ta aloi wharani ia pani. E matua lava to toel nā se le ni mwhana fo i mani nata mai titi whaise mea o ngā molo na ainga. Ma e tau ia tau ia mana ia peno whantu. E le whape o mea umana ia sau noa mai a mea ua whaale au ngā ina. Ai ngā paua leo le vaisua no utango piti mai a uri tele o mea sa ia sau noa iai. O le vaenga lea ina ua ia mai tauina e ngongofo ia le pūlenga i le business class. Ai ngongofo. Na o ngongofo apea. Ai ua o le pūlenga le vaalili. Ai o atu la tau le vaamudu. Ia. Ai o le vaalili. O lai lunga umar le vaa. O le sa unil tatou au o le vaias fou. O lea e whaatulanga mai tatou e mamafarka kou pulu. O le tātou te pulu whaatasi mani usila o fiti mawharani. Oh, sorry. Pulsi. Iyo, e le fitu lea i le whaingol i perfi au se tālia. Ia, o le pulu o le oti, le pulu le tātou te iai. Ia, inga ngana wha tālonga whapene. Ia, tālo sia ia. Ia, le tamu whainga fo. Ia, mese o le whionga le whaia o ngama le tātou. E whaisina uofo. Ua se i umatu a tournament sa whai Wellington ma Hamilton ave e se tuma New Zealand. Ave sao ai oi Perth. Au Australia ma lato laka pili te mine ele o i lunga se tūlanga vo i lele. Ale ua ave e se tuma New Zealand. O le hale mafu anga, wa ele o iso o uia ma manga te. O e tau sirifi, o le hale mafu anga, wa ave e se Wellington e me i mai Waikato. Le ua ave e se moku o kulama. O a tu nei me. E whaingi kau o fonga i me. Te loa se le ni mau ale IRP, ma le World Rugby. Ia, o vai taimi ele tumu o Wellington. Ia, sa autilo tfo i lato sa te le se le ni mau ai. Ia, pe na fo i taimi o e Hamilton ia. Ia, o lau autilo mai lato ia i le tutu sa tu pe maua pe o le mesa i Wellington ia so ia. Le ala le ua autitilo anga i Perth. Ia, mauti noa le stadium le la fai i Perth. Ia, le lope tamana por fast food lima su afem feno fia ia lo i Hamilton masalo luas food ia te le lope na o na pena tum ia Wellington ne vo ia ole mali io fa so alto tele le mena la ina le Toyota ngata mata Wellington ona wa mata na strict
ia le vaaiga foi le lo tagata pe o le mesa i la matanga e te fiafia o le mea gata i lau fiafia sa tele foi le au faasua ava ia i sa i faafitauli ua vaitaimina e masanina matou o mai le matou vaga Digicel e ina ia matou malo e au mai e faatafa o le taimina e matua i e ofo i lea foi atmosphere ia e masalona alualua ia ua amata na iai foi tagata e faatupumisa ma ia na Koe ma pe au kamo mo i ko ia na tele lo na fai restrictions o mea ma fai ona fai ma amata lona le to ia wa le ise fan foi le amata lona le to tagata ma mata stadium ia mata tu TV no winga to inga o le taimi ana ta fio nei vaenga fia tangata e au te lo foi la ai se ia lo foi li se mai lunga au kilangi wa langa o le to tele ai mai la to lo au to va amano no foi nei o le to tele lava au kilangi ya o le asa ele tau mo se sa research o le alma fu anga wa e pede iska ko le ai o la sa te le no en feina mai au kilani loto le anga la o le plus le fa bela vanga ana mai au kilani tu mu va solo ato ai le ma painto e se atu o te longa o uma Wellington e sa di mamalosi i ele au le Hurricanes io na su ele po isi si au ka mo se kupe fe lo tali la lo le sifi au de lo ai o kilani mantua le ai se tupe mo wa ai se me wale la vai fo fa so a mato o kilani la fo mai Samoa la fo Samoa ia ola ta tu ni se vainga o nei si fa tele no nga muri mai ai la ufionga o ke vai ko di Samoa i tanga tali o vai tu na le fai ma fa pe mai o stere se tanga tai Samoa quasi lo ke le ni internet oi o ta vai tu ngal to tele ele le la lo fisilia tu la ufionga le i pule fo le titi se vai Tassy le o internet to no Samoa ona se ma fu anga ya fu ai ona fai ma fa pe le internet i ska ko kama ia ku o le vai solo lua tesema ia le ano walu i Samoa mo le vai aso Tassy o ina fo ina o loai ia le tulanga fa le tonu lo iai pe a fu ia le sawa le masanita to i Australia ma New Zealand ma ia o la fo ila ua fasilingia fo i le tatou company Samoa ia ai maua i le whaamtalanga ia o lo ia tatou masini o lo whaapeona whaatali ia walto e whalawa i te leina sa whaatino nga luenga e expand the network ia mawhai o na latou handlinga le capacity le to tele o lau whaonga a siata teimin nei o aso ia masalo a alu tangata ilungo le internet e pe umars fulu minute ia sauloma lolo le vai teimin nei le alu social media e laki pe au toi feni fe au alisi to tele o toi ngā pressure lana la wai ilungo o network sa Samoa ele na o mātou voi fa pena fo ile Vodafone se tu lau ai o la lai faatali ia masini e mawhai ona watu toi tamu whai faatino lea fo lau tatala le feo ai atu ia o le watu fo tātou i fafu le se fulu kika ile aso le mea lai whaunga lona winga ua tele tangata whaunga oval whaunga ia ai le o lava le capacity o network e mwhai ai ona sustain talsia a va fa mai anga ruenga upgrades lai fai le tele malangatu langa o evolis tangata fifi tele no telefoni ia la ngora wanga ruenga o nungol telefoni ai e fa toi la tala o ti lo vai nga yo tau fu na sila ia le minister office o fisota inga fionga te lupe ia ai me se foi va lua mo to company ia wai e mo yo le tau ti tala no nei la si ka mai Samoa ia se vanga nga ai o masingi nga va tu ya ta to ile ni masini te tele pe yo na e fu ile ia wa pe to tele la fa nga ia ai fu atu i nei ni usila ma le Vodafone le fa nga le 4 milion no le faita wa fa yo ni usila man tanga ia mo ia ile ai pele o te talanga te tau ona matua makwa masau wale kama kai kongo Samoa mantua siato la we ile tatou keipo fo ile la tulsami ia ka ko keipo ole keipo na ele tai lava tangata Samoa e fa ngai ai o masini ai luma e tatau ona connect atu iai ma whaasoa iai le alu le internet al connection o internet o masini lana e tauna matuali lei ina ia mwhai ona luatu o tātou keipo le na watu ele itai tumu ele itai tumu mai o te loa a e fika lua se lau afe tangata lai pe afe lua se lau afe tangata i whaupopoto i malau tawhau ino watu
Le taitai o capacity ana le foi alwa toi fiti. Ai lata miliona ia tangata le fiti. Ia whaupopo i mana au maltu risia fiti o matua ai ovatu. Ia ai talusia. Ola ngā lurue company ia i se ngaruenga whai. Aole i o olfun tele le tātou te tāpena ia o ke topa wao i nā. Ia ola matua te lea lalfa le tonu vole le walela o mai atunu te tele. Ia ma avea ma wala e whape. Au ane te whenta tau whono sa mo pa a whai o sa wale o internet o leia. La tau sa oila ia le fionga ia loau. Big capo, big capo, small machine. Alanga o ila le la sa tonu e ana. O matua big capo al mea ai matua little machine na la le tūranga ole. Ai e moni lau sau nuanga. Wale na tau ia tua ili sia o wha afisili lea. Ole la se tāpenanga ole ai fuafua antu i le whorotanga lea tai o malo tau purenga. Ia walang o internet taru matua mo mia la vai tulanga. Ia mese foto inga security mo attack fo ngale matulanga tono sam. Ole weta ola fionga minsta mala tumtanga wenga. O ina tonu ai fa ton folau mai ai. Ia le fainga o tapenanga lea. E tau fo ile minsta ia ona matua tu malos. Ia e company so taingo malai ai. Ina ia o ile level. E mawhai ai ona la tau tali malo. I tangata uma ia lao atu. E ili mena uwha alongo ifa mai o le tupu ai o pertania ia salesa. Ia malana umalanga. Ia la tau ai ifa mai to di kia lima se lau. O tangata whainga ruenga atu le vainga o le tupu. O le au kuka. Ia malato security. E toi titia lima se lau. Ana lau malangana ele o la ve minsta ma isi tangata. Mai pertania. Mai pertania ia. Olona winga. E matua i te lea tapena ngai whai ua tau fo ina matua ngai oi fo i company ia. Ia walango sia umta fo ioio nei New Zealand ma Australia. Iyo. Lea fo i la te lea au lafo ta papatu. Ia ono tatou ngaruenga fo i le whaatino atu. Ia ala fo i tatano te matou office Samoa. Ia tam fai fo e lefi lunga level ina ia. Ma whai ona whiawhia i tangata ia atu i o mata mai tautai ai. Ai one ia lo luama PM. PM mau. Te le te o mau me se lo vale se sifa pe o ele lo. Le yo le tatu por kala me au fa le tonu mai. Ia le sio va nga te fisa no ai au tai le Digicel. E to te lele malo la tunu o lo mlanga mai Samoa o lo ta fao i tono New Zealand ma Australia. Mantua fa net sau malau telefoni Digicel mai Samoa. E lem feona e whaonga ina o bundles na e sau mai Samoa i tono New Zealand ma Australia. E te tau waona e top upload numera alu le star 123 hash ia na e vaile numero varu na ile roaming ia o ina te alu whiwhiri mai e au bundles e tau whaina activate mo mole roaming o lau telefoni Samoa ai te le i malanga mai ina ia whaingofia i mo i lato ia o whaia fo i special tato officer nei veaso. Ia nisi fo ina nga ia to e fia activate le roaming ma faola la to pandos. Ia langa e sa tato pandos nei. Ia lem fena o me fo pandos sa mo fa ngai nei se to foi lo malanga sa mo. Ia na fa ngala ia le o tato pandos masani ai o lo avano le telo taimi. Ia em fai fo na so ta i me mo sef so soni. Pe amana mia el tato numero o lu tasi lima ono to tolu fa mo New Zealand o lu tasi lima ono to tolu fa. O wa jala noi pandos te longa o le roaming. Te longa inga ko ngale le uporo ka i video lo telefoni. Le alun fa nga ngore roaming. Ya ai fa tayo le wa mali mai le fionga le ipule. Polisili. Ya anai. Ya enante io da mo bela le wo pi wo ka fenga ka u ka dia le roaming. Ai yo le na uto fa fonga mai. Ia i tūlanga fo io i la tau whaongai na li tau tua mara unanga li Digicel. Mai li tātou Pacific. Ia. Se ofisilia tua tūlanga re. E mwhaina tau sanga i lau company telefon. E wha sa o la tau message le pe a te ua poloka i ala unu mera i le tau ngi le pili. Ono te vili mai. E wha mai mea le message. The number you have called does not want to talk to you anymore. Wha pe soli.
Kene lo pe sa me sen fa ya asiata. Ya yo tau sanga tu va mole. Ela ngala au mai vule ya pe lo to fa pe sa wang sa Laga wa umana utango fa tonu le mai tai le fa voice mai o va tu o ngu melange ia kai kasi anga vidi mai de ile masinga ai o le vidi so o mai kai fa koru las ya ai e u le ta mai le o nanga le Pacific 40 na umi se tai mi o fa mani nonga ma fa lo tele fa tai be foi disi la tu ona fi ile ava no e fa nga ile o nanga Pacific 40 mo tau sala online ya tele foi la ni tu kero foi la ngi kausang ole a pisi lau inbox ia po o telefoni ia ilanto o le afso ta email fa nga ina fo yo le tautua ia ai sa no ala fio nga molta no ni ni so vai ngol Pacific 40 faftai a tonu le o le nei vai taimia siata ia o le ata pena tu mo le to fo yo fa na le onga o tatou falolo ai sa mo la fo fai pa anga ia tatou talo fa vata mo le tatou Pacific 40 ia o le Eveni Carruthers o ina le SSAP ia fa pena for CCK ina ngata I lava onga mau atoa onga se vai me se lava il tapena inol fana e tanga isa o ala lunga tatou website pacific40.com ia fitfili o epo fel falolona e lafo ile voucher ia no ifo sa o le to wainga faile fa tau o mea onga fana io e le to tau lafo sa o ele tu pe limol vanga na io voi fa tau nisi mea ai fire fa tau al fana wa onga ia wa le to umi o matua ia fai fana la wa o matu le pressure le Christmas ma tau sanga fo ia le vo ma fo ia po fea asa ili ai se selen ia awa ia tapeni no fa onga ia o mea onga o pili fo io o le onga io ia mo le toi fa malo ma le inai matua fo malo le sa io ele fa ngofi ia ai fa matala le stoina ia ale leian fa tamai temi io le lumana I manuia fo le o ainga ia io vai ole fionga le pe to valu ia ole fionga le pe onga uma ai ia ina ni fo I vai tau le se fonga ole ala matua fa mauni le ia le fionga le pe le taua ole ia yo fanau ia ene foi vai tau o vai ko ni wa ko anga le chim por me wa e chef ma fu anga bo tau nga se po ni vai nga fa to numero fo ma I tau fai ole se a fu anga ole to e te tau le chim la tau sanga ma ni fu tau sanga ia na mata tina le ainga ia wa mata foi na mai ia fa se avo ie me pe vo tau vai atia pe we tau la po ia ia o tau vai at fo ia o pe ia mo pe o tau le tele vela ta ngulu wa tele a me voi a tele ia las fo mai o yo le ala wa e fa pe ona o le tau fa fe tina ainga pe wa ele ia se me silio na fe no to e fe lo fa me fo mai ona te suka ngai no fa mai o tina wa le lo atu vai a faila na ile sa no atu tina le ainga ia te o papena a wete fatali se fai mai e fai sin exercise ole e ke rona o e se foi la tala a se toro io e fa mai ole me ringa o manga va kwa me ai kuspa ia io pa wa io me ia o mai fa mai a o mana te usami fai te lo tu spa ia mai fia o ile tu ai vai langa ko ia me le wa io se ma filo ile ma so pa tu ia fa ma ni le na se vai nga fai o te sa ai na te le antu le malo lo ai e ile vai nga no fa pe te bulunga tu ile fa fisiri e sa foi mai tau tu Samoa mi se foi ona vai nga foi pe o lo tu la mai o la se le so na ma fon tatu o ina mai nga ile tu la ngolo tu pu mai nei fi o nga yo o le va ma fa ai mai so le kele o le mau so enga ma le mau alia e te lo eset o le vai nga tonu ale na o mo yo mau fai ona o le ye tangata no Samoa o lo ye fa mau mau o le tele o I unga fa masinonga ia ma tele o fa maumonga mai vai te musia manima o le wata ilo nei ia o le ala vala to tele ala le information foi le a alu mul nu e tele mo wai io a o le e mo wai a ia kaisma faftai e foi la o le lo ia inisio tamali ia o lo o so tatu watu o lo mawhai o na tātou tua iai. Ai mai se ai mea o tātou lo toi fale. Ia ma mea tono tātou nu. Pei whai o mea lo tupu mai a whenga mana o vaai. Ia o leo, peo o leo o ta vai atu. O le mtua tele o I la tōlo I wha maumonga. Le ala ua mwhai o nau mai.
ia o teilua o le au ngā foi mo nisi o lalafanga foi o lo iei nei vai ngolo tau fa tau fisilingia ma tulang fa pena ai fa tula la tala le wa me la o tupu lo ma fau a tu fa fonga me le tunu o me la le wo kupunge i nga fai ale fo ga i wa o le wo lo fo e fo inu o se ma tu anu a fio anga i lauli o sa a fia i kele o fa ko masanga ni mele o te lutu mana tua fa masino ngai tau sanga o tuana i atu e o mai soli ko kikia a fa mu a ko wa fa pinge e pe palangi ia la uleta ua fai ora ia isi ko ngo Samoa io ni so fai usainga o fai usiamani e fua enga pinge ko kongo la vea ko ile ai ma me umala ai fa mai ola na fa pine na tutongi le o le mela o tupu wale ma fainga ko ai nga ia sainga ma ai nga ngai siamangi ma o fakasi wale to ma fainga o le ola ila ala tu la tu le vinga la ta o le mela o tu la mai tu a tu nei me la nga lela o pine mai fino ngai e faini e fenga ma leuva o le mena tupu o tato ia sa o ile maule wala nga waso ia sa pule fa sao sa pule fa sao mana tu o le kaimingi o le pule fa suli ma le pule fa sao o aso la ia sa pule fa sao o le sao apo le kupu por kamari isi di sai ai o ia nga pule o nga ele mo nga fangua me vai nga fa pena o le mela na tu e pe nga rua i o atu tanga tapapa e ma meo o loa ma tu langa o tupe ma mena iai fai ai lor ko inga ka ko fo ai foi le nga yola ko ma fo ngai lo ka ko inga ele fai a pe mo ngai palalangi ele ia nai lo le e ko inga e alu aso sa waso e ko e fo yesi ai lilo e fa lilo la ko kire ilua o le fa lilo po le tupu ngala ko le ilua e fua e palalangi fangua o mo mai uam fa pepa e fuam fa pepa kusa o le ka ke play ka ko inga verpo ko inga kama fo ile ka ke play ko ka ko ia ko vatea ko inga me ko vatea you can use the land build your wa ko inga ngangu pangu ngai ko inga fa ia o mai la ia o mai tu pepe ona ta u mai ele fionga fo ile a fonuti le sunga liso esu la e ka ungo o maka sia mangi e pola ta ungo na mena ia nga mai la ia aru sa ole inga fa welo nga fa le fonga fa le lua ma me tu ia ala wa gang fo wa ia ki ro who knows e ro pola kala ngoi long ko ro mo nga wa inga fa pe awa ko ke pole ko le lava nga ya Wilson yo ele ma fo sa tu nai lan ia Wilson ma mai lava ia ngai fa ai u ngai Williams ngai Brown tu lo so fa fo ngai tu o nai to ina ia o ma si ko fo i mai ma le lilo i manga o kamala ia o tu e le fa vale ya ngis pa tu fo fa fonga le tu o tanga ta mai o le ato e usu ngafa fo i tene Samoa ma tanga ta Samoa ma tili fa mo sali la le fa pe pa ro me ma tu le tata wanga no ma le malona fa mo mawina na tu me ai manimentus tu sia lena e fu ia le mafu anga wala vato atus tu sineia e talaanga ma le history o se tato fu ia tunu e sa oila tu langa le wifi mai ona leo mai tanga te mai fafu wa le van fa pe patele o meo fa nua ma me tunu ma la mai ko nga system le fa mau me uma ele se ia ai ono le loto alo lo fa na tatu tanga ta fu isa ia nga mamulu ele ki ole upua e mamulu me uma le fa mole ole upurungi e pe maka fa ngofi ole matu onga lava ona fa atinunga ba e mafaya pe mamulu me uma matala me uma ile fa mole e or fa mole hang fo ia isi ele le ala o tu lo tanga tama fa pepa matulanga fa pena ia o ka koko o tupu mai la fa na o nei ona po wa mo le poto o le upuka kingo wa kama mai o fai longa wa ilo fo i sa pela fa fangua ma fai kau fa fangua ia eto e ale ia tu le va ia o mango to le ngaf ia o za va fsilia sia ta vo le langa i nei vanga po kala me i tu langa i le case le ta tele i mau le ina mai o ia se tu langa vo le o le tu langa la we il fa masino
wa uma tu langa ye so ngai fonu maswafa o ye si me to mfaiona to ave mta upu O le tūlanga lai ai le whaamasinonga. O lai whaamawina ia le maua whenga. ya I le unga le iai, o lai whaamawina lava le maua whenga. I le unga o le ono tolu. Tasi iwa ono tolu. no lu mamai Ia, o le unga le nā, le o nisi fo ila, whangā le na toi tau mawhai atu le au waa, e ofo ia le visa le i moe toi apili. E le o mawhai, o le tala le whaamasinonga, whanuma swafa, e le mawhai ngā mako koe ngā yo ia ngisi unga. Le anga o le mangingo le unga le o le ono tolu, o le unga o le ono tolu. Le whaamawinai, na o whanua, na o e lava o lo o i tonu o ekai e toto e fitu se lau luas fuma le tolu. O le se lau ngā ave mua. Ma le ono se lau lua tolu le na avatu muli. E tua iai ia tangata. Wai pe o se lau ngā fua i mua. Pe na o se me fau i o la tau fale. Anga sen mai fua i le tangata ia te au le lisi. E kai se furu ngafa le vai ngā o mea ngā kui kanga. se laula le amata tuitai Ama ka mai kai. to fa popo le Ona fa popo ona toe tarusanga la ia le o tuala masala. Ia e ni ele e tua iai fato ama ngā rulu e. Toe foa i lola ia le o le ono se lau luas fuma le tolu. Fa au popo i le se lau le na ave mua. Maua i lolo le fituru o tolu. Lea lai ta maua i le unga le na. Ma fa pia mai. O i le fa ka fale ta unele vevesi e nei ma tulang fa pena ta fa ta fa ta maululu. O e umala i tu antu o le fitu se lau lua tolu. E o lai no fa so tu la fon. I lalo i mata o le tu la fono. Ai pe taila o le na sa no mai le fionga ia fono ti sa manga pea. Le li i o lo o ta ia le vaenga su ale au va ai le mata upule. O le o talia mai le fionga le pristine o famsinonga o fanua masuafa. O le ato e mafai ona ave i le Supreme Court. e iloi E to ilo ai le judiciary review. O inala lea la ua iai lor si o lantou avanoa lea. E avero iai la lantou mau anoa lea la pe ki sau ngoi fo ima. ona winga la paula wala wa mfai ai ele presidente ona talia tu langa le pe fa ini mau fo Ia. o le wa vatu e la fo isi la tu ia ele i au mai te mio le ono to Le na tonu la mana tuala le aka ki le pepa ngai le ke sila mai ai. O le aka ki ai le pepa le ngo kuskusia mai le uru ia soia. So le oise mea it goes way far for ngale as 1700 1800. Ya mara tua o le fato amalanga mai i le maule ai le ia fato amalanga mai ia tangata le au va mai salafai. I le tasi early 1900 yeah, le 1900. Yeah, it'll be interesting. O le foi lau te fia fa ilo atu. O le toi mo wana ma fa atala noanga ma le fionga i le isu e. I le vai aso fo. Io le lau mo wana ma fa atala noanga ma le fionga le isu. Ia i le vai aso fo. Ia o le ato i fa lau tele na nisi fo i o vaenga. Ia waka inkalesi ko ia. o le avanoa sisila iai fai o fa o so manato fo tele ona ia inga manu o la iai ungo fa msinonga o la e fisilingia lato o ila le pe o la mfai fo ila ona lato o lato ia ta parso sonia ila to au su elo iai ia pe ni si me fo mfeno lato o mai ina ia ave fo ila e ui il presidente pe fai fo na ave lunga ia le fa unga fa to tu langa na o ta va ita pe o to fa so manato fo to telo lato o lo iai unga fa msinonga ile o talia ngo fo ia lato ia unga Mana tuala o e vaenga la le lo fiona le pepe lena tele na sa ia le to tele swinga le na swia nei le pili fo ile o le tula fo no fa msinonga fo no mo fa e fa tu to Tassy lava. E se mai le Supreme Court. Le kongu ala wa kula i mai i case le. Awa o le upu moni ma le upu tautino. A ka maua ka ko le vaenga le e ka mo kukusa le LTC, Land and Title Court, ma le Supreme Court. O le upu mongi la e malonga kuku i fa o case le. Le ongo ko. Wa pi ili ma tua ya Afi Aotearoa mai sia nga kupulanga mai sia nga kupulanga. Ai fa fita yo le ala na le nota i yo e foi ita. E te tawana ye se me ta o se Supreme Court. E toe ave uma iai nei vaenga e toe lu iai. Ia mo nisi o avanoa e toe mo.
Eu yo Ana le. ia. Talo sia ia le tūlanga o lo ia fai male sona. Ona ia lisa o whaatala noanga. E tua tu ia o se vaenga te fia sau noi fo ia e tau runga ile nei vaenga o le ta whaatala noanga lau fio. Ia, na ole fautuanga fo e fia watu ia i lato lo tele na whaungaina tautua le tātou Pacific 40, ia portalo whawauta e tutongi cash power mō lato ainga i Samoa. Ia, ona tūlanga o le tātou tautua. Ia, e amata mai le valu taiao. Se ia pa ia le sfuru lua le pō. Ia, e tele o isia tātou whaatau. Ia, o le tele ni tawili mai wa te ar sfuru lua. Ia, ono le tūlanga fo i whaianga le vanga le Samoa, mata TV tina na whanunga to lawa i Manukau. Ia, wa levan tauna fesota i New Zealand. Vave tului atu ia le pau, e pena fo i le sa, wha maruru atu fo i pe ate ua sau ia lau request lau cash power. O le lima le fiafi, whato atatala i tau tua le cash power a tātou talo whawauta ia sa, ia ono tūlanga fo e tau wha malu a tātou tapua i. E loku vo i le fai talo whawauta ri e le... Ia, o tele o teimi na te vili mai. Ia, lau te whai tau atu spa ia teimi na. I le ma whai nota dia lau telefoni, wha maruru atu ai, ai whaftai tele la o tau lango, ia tātou au nanga Digicel, wha pena fo i le tātou Pacific 40. Ia, a wā fo i le tautua ino nai ai ngai Samoa. Ia, tātou ngā lue whatasin nei tau sanga, a wā fo i le tātou fōlaunga. Ia, ina ia mātou whatino sana ruenga i le maurunga e tau ai. Ia, a wālo tau pa ia malo tau malu whaftai tele whai siata mo le mātou abno nefiafi. Ro whaftai tele lau fionga lau pepe tu sai o le lango sua ina fo i o le tautua ma le unanga lau Blue TV. Mi sot proclaim le tautua iai. Ia, tasi nei o ulua i sponsors la vole nei por kalame na ua whato a tau a mata mai le. Toru tau sanga le usa le wha, tau sanga telu wai. Ia, o le fionga le presidi o le tātou Pacific 40 me se fo i o le tātou tālo whawauta. Ia, ma le Digicel whaftai tele whamuni o le tua. Tātou malolonga a foi mai. Ia o te lobo lewana standby mai ia la umalo fa alongia mai Samoa. Ia se i fa feilo e lungo le proklame. Ia ma fa so fo ina inisio mata upolo tupu tonu so tantu tunu. Ai tatu malolonga fa te tele lo fonga lo pepe. Tassy Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tassy Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tassy Market, your affordable local. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com.
Tebele watile ua afa tonu le July 5 le tautua whaawawalau Blue TV ba Pro Club le Tautai A'e ba le baruia whaivoro tātou uturu ure de vanga o le fiafi. Ia ua mai ale tātou whaatalanuanga ma le fionga ia le au Pepe Tele Junior Jala i lene o le pule sili o le Pacific 40 ma le talofa voucher o ia fo o le pule o le tātou Digicel Pacifica ia i nei ni usila tonga ia fa pe fo i ma Samoa. Mo moli to le fa malo ma le fa titili le vanga o le fiafi. O te fia whailo atu. O le ua maua le tātou fisota inga ma Samoa. E ni so tātou update ma tātou tala oto oto. Ia, ai mana ia voi lea. O le a tātou whaaru whaatasi e lava. Ia, ma le tātou malo whaalo alongia. Ia, ele fofo ilungo le nei proklame o ia fo i o se sui. O le tātou proklame nei o le Tautai A'e. Ia, ma le Blue TV. I teimi fo i e mo o miai le tautua ma le au unanga e me se fo i o le tomai. O le nei tamali i o le aturu. Ia, wha malo fo i wa mai au nei e papa. E oi, a wā fo i le wha fotu o le vaali. Ma le wha fotu tupu o le sau i matau o le fionga. Ia, e le taulangi. Fionga fo i le wha sina. Tulunga fo i le tausinga al wha al fitu. Ia, ma le matua usoli. Wha talofa mo folo fantu i le ua fionga tole e foa. Voi masina mua sina folava i lunga o le porokalame a le Tautai A'e le rivanga o le fiafi. Soi fua mnuia. O mola kona moli atu le whamanuianga o le tausanga fau. Leo tanto ia ino na aso sifuma le lua le nei. Ia o le nei hui masina mua o le tausanga. O whalofa mwhawhilo e tuai. Ia i lauto whai le vai malai. Wa vea fo o lo fonga. Ia ma fonga tau moli o lo tanto. O nanga ma le tautua le Blue TV. Ia wale fita wha fonga lo tanto. Tuno. Ia, whatalo whan fo i le nei vaenga o le whilo inga i le paia maulunga o lo tātou tunu. I o le tupu mau nei e manatu lava. Ia ele popo le tunu i sa whamatalang. Ia e manatu a, ia o Samoa ia o le tunu u tofi. Ele o se tunu te liola. Samoa fo i o le o mamala e manatu la lea. Ia o le a leo o a iai se tautalanga ma se whamatalanga. Pau o lea. Ya o folo fatu i le loa o paanga le walesi fasa lalau le Blue TV ya e se foi o wo mai masani ya e se foi o le loa lo tanto tunu yo o mo le ni ya no tatu te filo ya i le nei tu sanga fo bua fe lua spun man fa tatu o dia i lo le spun mal lua le nei o naso o falo fa filo ya tu le nganga tu mo fa lo talo fala. Ia, whaamaru ia tu fo i le tausanga fau i lau fionga ntole e foa po lau fionga vui. Ia, suafa fo i wailonga ai le tautua. Ia, me se fo le unanga ia Samoa ma le lololangi atua. Malo le folau, malo fo i le pale, me se fo i whaafte ia tu i ngā ruenga o le lan tausanga, wa o le fo ua. Toe amatalia le nei tausaka fau, o le vai aso mua fo i le nei o le toe amatalia o porokalame ma le tautua le Blue TV i le tātou porokalame o le Tautai A'e. Ya o manatu fo e tau lungai ya aso le deiva ya so i porokalame ya ela o fionga o no pia ye so tanto o tudo wa va ya tu fo i mare toa ya i tulanga o nga ruenga fai te tonu o tanto o tudo vi ele ngale le o le tua o le ua tato felo i lu mono ya ai o tu onu le lange mama fo i le lofo le tua ya ma so tato o tudo o fionga to le fo po o fionga vui ya ai le fo i vai tau ai se fo le ya so la fionga amata mai Malofa vitai ia ole tulanga lo mai le manuia o lo va pe ona fa sa fu ai no tatu tunu ele asalea i le fasoa le tua so i forma le ola o tatu tunu e wi lo foi ona o lo o a fele tele fo yo nisi o ainga ona le balanga le maliu maleoti ia ai manatua ole ale ia i le vai o le tua le baia ia la malana pule fa soifua i lo tu soifua ma le ola ia ai e manatu ia o tulanga lava o lo o ia ile tunu i lona tau o lo matango fie o se teivi mua fo ile nei mai le aso na nafi ua fato a tau to a mai ai le malosi o le bebela a siata ile fai tau lava to tele o ila to fai malanga mai lo tato tunu ia ona o le tulanga o le bebela
ua toe te li watu tele o nisi o whainga malanga o na nafi lai le piafi. I o mai la ile nei aso. Ia ua tau sui mai winga o le tau. Ia o le voina tau ma ulu a le afiafi nei. Ia ai o lo to afi ma lia lava mea uma. Tulanga po i pe o na iai ia anga matanga. Ma winga po i o le tabilinga o whainga malo. Mai se po i o nanga te tasi. O lo to ale le ia mea uma se i banga nai lava. Vaenga o lo papea ona si la fia e lo tanto o tunu. Ia o lo papea foi ona iai anga lo tanto o tunu. Ia ona o tulanga o lo papea ona tulai mai. Ia inisio fio anga malal fanga i tono lo tanto o tunu. Ai manatua. Ia maupea le to vae ma lava pale foi lo tanto o tunu. E papea le soi fuanga. O le teimia o si i le tai. Ia teimi foi o matua malua ma to fi malia mea uma. Ai al teimi o le tua me uma lava i le ngang whaloalo asiata. Alo whaavitai fia fo lo maua ni tala i swinga fo so tātou o tino, me se fo o le tūlanga o le tau. Ia ale anga le lei o le tua. O le ama tātou la u whaafisili mana inisi o motu ngā afore tā whaasoa. Mo u whaape atu ma whaamalo atu, whaafitai atu, ia i le tautua. Ia waifo manu ia tasi, ia o tasi fo i le whaafitinga o aleanga i le tō whaa ma reutanga. Ia e whae e papa lo fionga di tole fo manisi. Ai mai tau atu. E ngā orko o ngō, ea li whaasa o mai au pe ase sela o mai tau atu. Ia le fwela atau ma whai ia sunga ia misai. E sa ili mai iso wata le le ia le lungo le tātou peita le 4-4 Samoa. Ia e whaasolo atu. Ai ngara ko ngor tau fa fotu tupu mara sa matau fo ia e mese foi wa kau se ase ma wale va inga leo le to ala iti oni fai numera fa kusa inge yonga po o le matuano ano ai e kakau fo inga fa akele le ngofo inga ia awa e fai fo yo le ai malia ku malia i le fio anga mari tu malo ai fa na tau tala mai ia le to fa wa tasi ia ina ia pale la o fionga fo i resuli i le suafa me tulanga fape. A malulua tua asiata ona ole ele imatua maua le le atu ia ma taule langona atu le tulanga ole fafisili ma le sa tau fala velveina tua ila usau noanga. Ia pe mfai au na toe tau mfai mai. Ia ona ia telefonia na fala vela mai. E pe atu sai malau lo finangalo. Le faina. O le mau atu lo finangalo i. Le ngang falo. E la faina, ola ufa afesiri. Fa vitai wa mai alfa moe sa fia ngai e fo il pa io lo tou ainga. Ia i nofo po oni nofo e tausia le ainga so fa tole fo. Mai tau watu e pe e se ia al tou nofo i fasto tai na o le to ato o i to ono e ano mai tau watu. E fatu sa tua inisi o fio anga na maduante le ilantou na auto va antu inofo. O le ase vaenga na tasi e le feelinga ma wana o le to ono ai lava ilantou o le a pale mai suafa. Malo Papatoetoe asiata. Ole vaenga e pe ona e whapisiringia. E le ai e le fau ia te au ia fasto tai. E le pei hoi le taulangi e mai se foi o le maupu, e le ngate lea o le tausinga le whale fitu. E le fau ia te au awae. E mo ila mau te ola i na o whanau mau ola i le unmuenga te leo teimi e o te iai ai fasto tai. Teimi ola i titi ma te o amalo tamai. Tulanga po i olona ainga. I le tulanga i pe o na iai ia. E pela o lau whamtalanga po i le fau ia te au lo unu o fasto tai. Ai e ui ai lea ia. E fau fo i le tulanga po i la lea o le vala awina o au e lo matou ainga ma lo matou nuu. Le fo i sau iai nei lo ni fasto tai o sau i nei. Ia e pe i voi lea e fau ia te au masani ia lo o langa i le mai le valsu tasi na umatai ai le vui. Ia o se teimi umi ma se teimi tele. Pe le lava tau wha masani e voi le vala au mai o tangata whatu ata e alu te au wa e mai fa mai o e la vala au mai ai. Oh ia batule oiso ia fa paru atu o nau e pe ia voi wa.
Ia ai o le tele lava fo i o le mamanu o le tunu. E ui lava fo i na ua se i mai le suafa to le foa. Ai e pe i ua masani ala tō la tō pe whaingo fiaro la tō wala ua ule bui. Ia tono le alea whaina ho i lea ma le fete na i le tō whai. I le taulangi e mai se hoi o le mo pūm. Ia ma le whale fitu. Ia langa o le hoi na mauai i saunoanga ma ale taulangi e mai se hoi o le whale fitu i le aso o le nofo. Ia e pe i walo hoi o koe ngā mewa penge a siaka si i ala langi o ngaka la kouba a. Ia e le fia whafonga hoi sa kuala ia ia e silvia hoi o le taulangi ma le ainga whalangi langi e pe ia i alo laso tanga mamala lata le na. Ia e pangalea i o tātou hoi ia upo le tunu e titi a au le la au ia au le tangata. Ia i telo tausanga sa o ia ai filfilo e lava fo i talanoanga o mata upu i lo ainga i whaasto tai. I tutu maulo i fat. Ia ko mauta fo. Ia e me se hoi e peona uta ua i teimi o lai titi o te tita mo e ai tuolo uta mau te alue amole. Se ala wha. Ia pe a whai e whonoa ia tutu maulo i fata i pe alu lo uta mai. Ia ua ta masani e ala e o ai lo matu ai ngā tō masani a te. Ia o le ala oi la le afi se lau i sumaliva na matailon te wanaua uelo ai ngai fasto tai. Ia ai sa le i mamafa i eilo ulangona. Ona e taua lava ia tau ia si unu o lano. Me se olo uitu malo fasale le anga i le amoa. Ia ona o ina o mua iai i le tūlanga o le matai. Ia maua masani ai fo i le tūlanga i pe ona iai. Ia ai uilea. Ia o le tausanga na te anei. I think tausanga na te anei o le tausanga atu o na tua. Na whatoa o i oe ai i lo tausonga le sa whasa o i le ainga. Ia ina ua whasoa mai fo i matala no mai a tau e whape fo ia tu te leo le matu ainga. Suli ma feo i o le swafa. To le foa. Suli o na iau. To le foa na iau. E tala no mai lava ia ai le i matua mamafa ai vanganai la le teimi la le ai na o va ia walwe asisi o uso lea sa fai mai le tausinga o le ainga sa ave foi mfaalolonga le ainga sa to le foa ia ma to ia ngani mai ai ia ina o sauni lo te to malanga tu i Australia ia na fatoa o tangi atu tulo batu swafa ma tulu hoi ma fai mai pe ole ala walu tele fai mai lama setala ele setala avane ai pe o setala e matanana seisi e fai setala ai ole upumoni lava ia pe ta ila ina o ioe iai ia ma o malanga tuloa ele ia tolo ua vai aso i Australia ia ai avatulo le telefoni ua e lo pumo muan factory so to finen mal awat ia wa alu lo so malie wa e yo ana ele yo ai le alu lo matu tuangan e bave na ia peo ona itala ia ai e pe ano fai tu le fai fo na fao e leisi fetu ia le pula o leisi fetu pe ano tala no atu ia pe vo o tu sanga te nei sa pamta ia ue i lo wai ngai sa lolonga i le swafatia. Ai le aso ono fo i o Januari i le tausanga te nei. Ia na apeona whapa i ai le swafatia. Ai o le aso ono Januari i le nei tausanga. Ia le ua whapa i ai nai ia le swafato le afoa. Ai ta ua umai a te au. Ele me whaiona o whaasili le isi swafa. Ia ai pa i titi le ba ai le isi swafa. Ile nganga whaaloalo asiat. Mal whafunga mai o te tātou tunu. Malo whaftai tele lava e lau fionga e le taulangi. Ia, e tu sai fo i o le talatalanga o le whaamoe ma le tō whaadpa i o ainga. O le vaenga no, o le si vaenga na vatu i lau whaafesili, te longai tele i tau maua. O le afuanga ua mai tau watuna o le toa whaa ia nofo, o le suafa tole a foa. Tasi le waafusuanga, tasi le whaumuina.
e whātusa antu I nofo a isi a inga manisi o nuu sa awhioanga. O le matua to tele au te iloa o le lua se fuluanga I lunga le to tele. Ia, e eise tua patatua e eise afuanga fo I wa afua matangi ai le to whale a inga taulangi o le a paui o nofo le nei taimi, lau whionga? Malo whaptea siata, vai anel whafonga mai alo tātou tunu. Ia te aula vai e le tāua ia te aula numero tangata. Pe tāua ia se mea maua mai I se to tele o tangata. A tāua ia te au vea matino matua o le mātou suli. O le mātou palitama. Tāua ia te aula mamalu o le swafa. E le tāua sili atu lao na tāua pe awhai o le tangata o laua na taliaina mana iloa le leile tāua o le swafa mai iloa na mwhai ona ia tau abeina le swafa a whai lao le kanga kai mwhai ona kau abeina le swafa ia ono sa ila tinga a pe alu atu le afo I le tūsanga ma le saonga o le a maenga fo I au na tapu ao iai tangata o le anofo e tāua le na ia te ula ia ai le tāua ia te au ia le toa tele ona pe tau whātusa o ai e nofo o ai e le nofo pe ona uwhai atua siata e tāua o le tāua stilia ia malie le fioanga e tusa o se tau mwhainga vai ai ia te au pe no vai atu e le tāua ia te au le tele o tangata ai umane ia e amusia ai le swafa oi le ngai le oni tuafa e le papea po wana o le nei ainga ai tele le tunu o swafa tele o swafa o le tunu o swafa maululunga ia a ola ina tau ave mal fae tete ia la foi le na filta nga ia ia le fa moe ia ila tou e mafai ona la tau beina le mamalu o swafa o tau na asia Malo. ia ele ta telefai tua se tala la vai moli mau ia la matu nu I fasto tai sai o la matu tau finga vai talo sia na family ina tu sai o le matou tau mwhainga. Tau ana I le ngang whalala. Malo whaftai jele le whiringalo malamalama me se fo I o le tūlanga I le whianga iei ma le whafotu o le vaali I tūlanga o le sofa tole fōa me se fo sofa tau tupu tono sio tātou o turu ufo ia me se le whianga. O le asau mai tau lau whionga tole fōa po lau whionga vui I le nei tau sanga I le ngata o le whaai unga a o le amatanga I le ano ai o le nofo ia o le upu whawhaingo fio matai I whawhotu le waulu whawhotu le wadi le angoango I piwa kausanga e sere nei tau sanga o matua I tele o le nofo I le ngata o le motu sala whai manono ma apoli ma o le motu fo I tūmua le asa oi mai tau o le nai te Samoa le nei tau sanga a o le sasangi atu fo I o tangata ai mai se tātou ia tunu ui whafo ina ia whaatau nu ina la tau nofo. Malo whaftai a siata ia ole upumonia e pea ona tofa ia lau tofa bai malai. E matua mawa e a fo I le nei tau sanga I le mata ma le wawa ai. O I lo utali tonunga ua whaamaoni ai. Ua lilifa mai ia le tō whaama le uta. Ai mai se o fina ngalo o tama whanau o me nei o ainga. I le fia whaia o ni tautua e le ngata e afua mai tutonu o ainga te tasilawa. A wale fia tautua ina o nuu mafio anga e fito I tonu ia I eswafa. Ai ole nganga whaanga e tia ia latou. Ole fia au mai o latou tau au awa ole tautua ina o nuu mafio anga mai kalesia. Ia ua se e tua e afo I le tautua I le atunu o Samoa malana whainga malo.
ele o sa fa matalanga ele tulanga malea o te tele o le au fa inga o nofo wai ai sua fa wa silia lava male se lau nofo o le fa moe male sini au tu ele ai na ya nei le ai na ya nei a pau ale o le sini wa o tilo i ai ma o va ai ma fa pelo mana tutalo fai talo fai o se teimi mua nei wa amato na va ai ile lo lofi mai ai mai se o le pulu nau o a i whanau wala tu langona ina le tāua o tū maanga nu ua Samoa le ua whawhaingo fia i fo i a lato o na o lato talia ina mo onga o nai o lato matua ina ia a lolo umaya no lato ta ofi ina ia no nofo matai ai tonu ainga no umafio anga ai aunga i le whaia o se tautua i le aunga le ole se e le matai a tonu ele a waifi na ngalo o totele i le natulanga ia a waifo i tatou te sili ai i le whaai unga ainga lato ia pia no whaia tua hui ai le matou tino ia sa tilo ama le totoa ia le alalanga nga sila ai ia lauto whai le vai malai ia pe i e matitiva tangata o le nei ai e mativa tangata ai le ai ele mativa tangata ai sa fili tanganga ali ile nganga whaloa ma lo fa le fina ngalo fa ali me se o se tausanga winga e se nei fa ungo tausanga o le foi no foi na mai tau atu no fai mai foi le tai ona lela ya wa nei ona po le ya se vai nga e to e lilo foi le pe ola so e muri ange i loa muri kanga kau fai ngofo a wa umatu masina va ya so al te mili ya e lai mai ya le si le fai le no fo me tula ka fa pena ai o ta o fo ile me ta upu e fa so a yanga ile filitanga nga inga pa io ainga te le fa na o va ye tunga wa matai mai ia te ula ye le si va nga ta o i lo loto Kalosia o le a totongo i loa i mafau o na inisi o matua. Le ua wha amatai ala tau whanau i sua whala tau ai. Ma a i loa whanau ina i o mala malama i le me o le matai. Ma tiu te whaare matai. Ma tau tua whaare matai, ma tūlanga umalawa whaare matai. Io e tā ua tele ia le awa o le whanau, a me se wanga upa ai aku isi wa swafa ma ia ai oni si fo yo whanau. Ia ele i kakire i lopo le leire wha Samoa pe ua tau tala wha Samoa me tūlanga whapena. Au te lalonga lai pe o le mele te sau noa ina mana ia lo. Ia ai a mata i loa o na whaafia lo ma le whanau. Ia ina ia wha solo o na malamalama i ngangana, malamalama i tūlanga o matawhai oi, ma le tautua, ma le whainga o me whapea. Ia awalanga i te leo nisi e uma e fo iwa matai. Ia ai o mai. E whaianga fo i o lai tū maua o lai tū loto whaata mai tim. Ia ai uma e ngā kangi suafa matai lai lau te tau a veina. Tūlanga whapena. Ia, i so whina ngano lau whionga vui. Po lau whionga tula fo. E moni a au a sieta i pea tātou tilo ia i whapena. E mau ese tutuila ma ape i le whaitau o le tunu. Ona iai le mau a isi tangata tatale no lela a whaasolo tuala ina ua atu le baenga lea ua a le no wape atu. Whai mai a le mau a isi. Pe a whai alu le tama ma le teine whaatino ina ma whapa uina le langi te tau po le langi malo. Fia na whapele o isi. Seli. Si alu mumu e kalo nguku. Mali. Na alu ele whaile nā mea. Asiata. Ele tutus, ele mau ai mau ile. E whaiso ala utala i tangata la tute. Tute si la fia o tau. O le mau whapula le mau le nā. Mali. Pe tau whaafefi. O le mau whapula Ai ata to o tuli loa le bele mana iai ia whaiva o le
tama le tulo watu ale sua fodoti le sa o mata ile lua fatanoanga le sunga ya sama ngape ole faile lei ole su enga le lei ya sila la asiata ole tatou tu ma le tatou nganu Samoa monia ele mafaio na alu se tama e tautua i tonu ole fale o matai se banga nau tal tau Nali. a o tonu la ole fale leo matai asiata o I fa to o ai pese lau au se kongo ole fale le a kala u kakau e fa kongo malia o ele mokale ma lau ale I me umalava o le soifuanga fata matane Ali. ma le tausinga o nuu mafio aka a su e fo ilani tangata e sili atu na oa I upu o le fioanga pe au ina fola le fala ole saufa inga ai talanoa upu nga pauai o kangaka o le falongo ia I upu ia Mali. le oa lala lato falongo o te telitonu e fa pena fo ile tūlanga le o le matai sisila fo yasiata ile lua se fulu po le tolu se fulu tausanga taluai sa le ano al tūpulanga I neimea Mali. o to ale ano ai e fai atua e fiu foi ngai maku e va Fiu tawa me na. so ia e fiano mai ese ale me ano ia la toa wane le o sila le tunu ile boni o le upu awa ilo utali tonunga to Tassy o le taina o se tatau o se tamatane po le whapauina o se malu a se tamaitai o lona tusi folau lea ile tumalanga du fasamo le ala lea ua sila ai mautou moli mawina outou o tamali I o le tunu ulea o lo outou fatinoina o onga I tūmanga nuu malu o Samoa I le anoa I o tama whanau o Samoa ua lo atu no latou finangalo e fia o le lei le tūma le anganu ai sili atu ona na nau le loto I le tofa ma le uta ma le finangalo o le tangata ua uma ona whaamataina e lona ainga na nau lo ma le loto e fialu ia asiata e fialu ia savea e fialu nisi o tamali o le tunu o lo latou fatinoina vaenga nei ina ia mawhai ona o hai lona tūla I mai e tausi lona ainga ma tautua lona ainga e lo le tau fito Tassy I le tūlanga e peona e whaafesili ai le tūlanga e iai nisi o alu whanau e moni ma le tofai lau tofai le vai malai e iai nisi o whanau na talo wha tofa e lai loa a leo sao whainga o leo ngala lea awa leo pumonia e fo I atu la tō nei asiata e te sila I e le pele o la konge o la nga ia kwe su e hawa noa atu ia I o tō whaiva alo filima o outoula o outou suia le fale o matai o outou suia le fale o matai lea masani o na wala au mai sau se kamanga e kase kau e sau e tautua I tono le fale o matai o leo to e lani sau whainga le in sau whainga wha matai whai e atunu I whafo a o outou o lea o whai maskui o le maota ma le lawa lea la o te tali tonu ai e whaapea le finangalo le wheliua ina o le finangalo le tua I tama whanau o le tātou a tunu. O se awala ua sili leo na tāua, ua toe mawhai ai o na toe wheliua I mai. Ma toe liu mai tā ofi o whanau. Ina ua ese le whaalongona, ina ua sau whai ma le pale anginga, ia ai maise o te unga, ai whaalongoina, le au mai o le whaamanuianga ma le tatalo whaamanuia le au whainga ngā le atua e maise o le moli mai o le tō whaama le uta I le launga whaamanuia le fioanga e ese la langona I ese a whaalongona I o inala e whaatupula ia I le langona o le tama ma le teine o te fo I atuloa
o walu lo le vaenga le pe le vaenga asiata lai fai o New Zealand o te alu ina ia tapu e ai lo o langa ina ia malu le matai le o matai ile ngang fa lo batu fa fonga Samoa alo faftai le to fanta tala i lau fionga i le taulangi ia lau fionga fo i le tuo santuala ia ile le fuivanga o le Afi lau fionga vui o le ano fale anto ale na o le fatau ale le te lo fo le o fa fonga usi i la anto ia na malanga atu po o la fo i Samoa si o ta ina si o tanto butunu a wale sau i matau mo la anto wa fa ano futupu mo fa foto le vau ia o te langona ua matua ululu mata folau lau tanoa i le nei fiafi. O le ano fale atoa le na, io, e le isi tala e sili mai o te ioe mo a mene fo ia au le vanga le na. Ina ua fato a lua tausanga talua i ai a matasia matou a o onga fo ia mesela i ai maritu langa o le tanga tatau. O le fesiri ngumera kasi alea, na saule si tina fesili a teo. Fa mai wa leva na fia na o sia na tamai se la e a o ia o la ua lava matua tau fia ma le upu alea fa mai o le tala na fa longo i se ka mo molo ngutu vai atu le fa fonga le tunu ia na lo le fato atali na pia o la utali na no utali ai o te manantu ai o se mauna o se mau o se tangata na matua fiu e kuri e kare pe ai le fiaru kai pala ai ona sauro lea ona sauro le ma tu ai ngā maure na e fa a fe ai ma da o fi ai ma tolo me ai ia ie wa nau la tau te la e ina ia le la e o le tunu ai sa o le ia e fa inga ka fo i o ngā ulu le loto fia o ina pe ale ai se mea waku ia ia i longa kingo malona tamali anga e peila o me ie lua o le la e ia mara suafa makai e o te langona fo i wa esele si tanga o le tu ai ngā loto male anganga wa iai ia le tangata le nā latu nei e latu e tau le alea. Wai fa pe ngala ngongo le mea li lau e aluatu nā aluatu o le tangata tau le alea po o le tini titi talavou po o le tinafo. Ai fo i mai. E fo i mai male makua ki le o le whaafafa male amonga o le ale nā amonga ua sauma mamalu wa umona tō pule. Wa umono manu tō pule ia whaafeanga inga ma pa ia o ainga. Ia ole a e halu ma le suafara ngai, ma tūlanga malava. Ia o ngā saurola ia. E saua lai fo i mai, e mongi lau saunga. E matua i moni lau saunanga, e o mai lea so. E fo i se o whanau mai sa tupaitea, o nei tamaiti fo i aol. Ma tātou pito i sa tupaitea. Nganga o akua o kamai e Samoa. O alo le whaafeanga inga, tiro whaafonga mai fo i el sunga ia moe leo ima, whaafeanga inga. Whaafetai telea. Na o atua i Samoa alo le whaife au. Whai makai. Nga makai fa la ka ua ya matou fo i mai nei tuli mai loe mai la le ya le taimire nei ia ua ave ai ma fa atupu la ia ma fa lau teleina lo lato nau ia ile anga no uma wa ka ua ke le vanga wa ka fa so e fai fo i ma ula mala e ia mo o to le sa fe ngai manofo mai sia ila to fa to a pale suafa ia e le tau iai i la tau masani la vai tūlanga o le e ino papa mama malu ainga. Ai, wo o mai lisi vai nga lau fionga vui sei o fisiringi e so fina ngalo. O le tūlanga le nai e ia ta palava langa le na e sau nofo ia nei le whaatatanoanga ma le fiona ia fonoti fo i lea sama ngā pe atu i vasa na mulo ulu. A le ala vasau oe mai tau. O le na maua tu fo i o le na ua to ai tau nu atu malu le malo ma faile la to failo inga male a fio anga o le au va o le asau o e mai tau fa le tangata o lo i totonu o Samoa a wā o le mātou viu ma le mātou mai tau watu fa apolo ma mau o le mākou ke peis le vala le tilo atu ma le mai tau e mātou watu le tūlanga o ata o lo au maia o fa amatalanga o lo au maia a o ngai ki ko kongu so tātou tunu o lau fionga le tole foa. O le asa o e mātau. E le vā lea e maise o le tau tapisa ai o fe ese inga i tūlanga lava o tua o yo si vaenga si e nu une e lua. Le asa o mātau i nā o tātou i Samoa.
Malo va te ya siata mai ane alfa fonga mai on tato tunu e manatu voi a wone I ho ia se fina ngalo pe ava tu sa wa so langon ala ngo le la te momoli mai le to fa a siata o lo silingi lava so langona ole bainga le sa utu ina I lunga se tu singa a siata e tu sai o le vaenga le o le whaamsinonga o whanua masuafa. Whatasi ai ma whaamsinonga o so ngā tula whono iso, whaamsinonga whaapalangi. Sa o nofo I leisi aso mo mawhau whauloloto I le winga o le nā lai o na tō whaia tua ama matua ina ia le peitato o papalangi e tasi ale whaamsinonga. Ai te tau lava o na iai se whaamasino ina ia whaamasino ina ia tātou tū mā tātou wanga whasamoa. Ole, naenga leo te tilo iai asiata. A tātou tala noa loa I ele o suafa. Lona winga, e te tau na tātou tala noa iai mawhaia ni whaai unga iai faale tu malenga nu fa Samoa ele te tauna lua ngia I faai unga fa papalang ele anga ese ale awala ya sisila la ile winga la fa betalang inu mafio anga asia Mali. afaya e wakul kwa oyo lu ulea esa o aku ile kolos furmika ela kulopi o fa pea a o kwa oi fa Samoa mongia menga Mali. lembe o tupu nei ua fai le whaamasino ina o tua oi Samoa ai au mai ia le tū maleanga whaapalangi e whai ele whai unga o mai no papalangi whanga la ko bewa ai e le whai ngaru pio e anu sa saoa o le fesili la o se whai unga wha Samoa le mela pe o le alama e tātou te tau mawhaia I le tātou te o ese mai whainga wha kolone, a o le alama kākou ke kolonge. O te le I o ina fo I le iai o ni wha masino, sa o ea o nga wha loia, o mai le sa wha I ngo foa o wha masino maka upu kau Samoa. Mali. Nanga te tau na sa wha I ele koe inga, lale sa whaia le a ko I le kaukua, wa balu se furu kau sanga. Ele yalu e a onga aisa o langa lava onga sa onga I o le whaku a inga. Malama lele I ku manga ngu wha Samoa e whai ai whai unga wha Samoa. O le winga lau lau wha betalanga asiata. O nei mea umatatu te tapisa. Wala un kako pisa wha pea. Onga ua kako ese mai whaavae papa o le kumalenga ngu Samoa. O kako ese mai ai. A ua koso mai ia whainga whaapapalangi. E whai ai whai unga. O ngā lea, ma o sia ai no whaavae o ngu mafia. Mai kumalo. E whai mai la le whai unga. Ua whai whaapapalangi le whai unga. A lea kako ke o aku ai whaamasingonga ki nganga whaalongo mai. Kalinga o le au whaamasingo. O le whai aku o ku maanga wha Samoa e le I whaamau mawinga ingi pepa sa ku ngoku. Ku kalinga. A kongo ele I oe I ko kele. A le fisilia. Ka whawhengo kako iloa whaavai o Samoa. Ka whawhengo kako iloa le alanga upu. Whawhengo kako iloa le mawaenga nga whai e le kupu o whongi. Ka whawhengo kako iloa le mawaenga nga whai. Saku ngoku wa Samoa mori ngoku wa le nga ile aku wa ko fa fenga ilo e Samoa fa venga ko ilo wa le malelenga mali ko nga fai inga wa kalia le kau wa ko le kala lele fai mai ai mali ko ile ko ye se kupu o Samoa wa kasi le kupu o Samoa wa kupu ile aku fa venga o yoi anga I yoi ia foi ia kual nga kala nga fai sa pali
Ele ia mas pep, ele ia lo se ngaka e ave e lau se pepa nga fai koe male kwa nga ole fa alongo ka ngaka. Sa loa male kali kongunga mal fa ayunga. Pea no vai atu asiata. Ko avo I mei ka ko ke kapisa ngei ka ko ka fai au mai ya malea. A ka ko le foi I le fa vai papa. De ka kai ngoma. Ele kai ngauku asiaka langa ko o mai foi isi kupulanga o iluma wa popoko aku ilo nga kupulanga ngei o mai bangisi ai kia fa palangi e koe kalepe ai fa ai unga vai kau ngeu kako e malepe che vanga ngai wa kako fo ia il fa vai kako fo il fa vai ele fa winga ngi sia mangi il fa vai o Samoa kako kuma kako ngu angu ele fa winga sila ola ko ngau mai fa o kako sa o konga ola ko ngau mai kalepe ia lo kako fa vai Kau mai kalepe ai mo mongo ma ia la ko ku ma la ko wanga. Samoa la fa fonga mai ni kai milenge. O le ala baka ko ke ola ko longe I palangi. Aka ko le ave se le mele. Le nga ngala o ko fau ko ku ama ma ku inga ia faia se fa ma singonga Samoa o fangua masuafa kau Samoa longa winga. E fai ngaka e malama I ku maanga ngu Samoa. Ai le fai ngaka ngalwe. E skola sipi nga saula lea kalangoa I kaimi uma I fa msingonga yonga ko mai fa loia ai uma ngenga o sau fai fa ai unga ai fai unga o kulanga o afo yo. O ku maanga fa Samoa. Ai fai fa ai unga fa palaki. Pa manuru tu al fa fonga mai le tunu o pe a fai a fo e o ia ai lau tu fa fonganga ngalo pumongia le fosa o batu ai lunga o tu singa o mata upu tau Samoa mali lo na winga ole maka upu kau Samoa e faia ka ngaka mala male ku manga fa Samoa e io lo ka ofi e ku mau ka ku fa msingongo fa ngu suafa ai kilia esele au le skola ya Ilia la skola. Nanga o vai el kelo fa msionga le fai. E fai fa msionga ko peale ai ko le ka fa msionga ele ya lu se fa msionga kilo I ya fo kwa o yo ngu ma fioanga. Ai mai se o ainga. Ai bo sa ka ngo sa ba baliai. Sa ba bali o ka lo le mango pi o ele siku. Ka lo ele siku pi o ele siku. Lo ngawinga e o ya fa penga ko ngol kwa. Ai le o le mai lo fai mai. Ya, ole ofisa ko fangua e fual kwa oyo. Ole pio angale male pio angale. Onga uma ngelole. Wa fa uma le sia pio ang. Me ko kingo le sia pio. Ele pumongi ale o ki fa ya ko le pa pio fa ko va pio ya kia usi ako ko asia. awaya Ai sa ko ngofo ma o ma fo fa uya. Pe ai sia ole ma fa ya nga upul melnge. Onga ma fua. Onga wakako o ese mai fa vai papa o Samoa la vai. Ko e aku male au skola. La ku ke faia fa ai unga o maka upu kau Samoa. E makuale ai masola ku mala malbanga ai. Ai le lei onga au mai ko inga maku kua ngu mafio anga. Ai mai le au kai baru se pulu. Ai me ku ua ngu. Mafio anga au mai kongwa ka manga ka ngaka ua masangi mai le fainga o le faku ainga. Ilo lako wola nga ko pe lo nga ngangu pe le lo nga ngangu ai ao nga kaukala mai le fa singa inga man fa ngofu le inga ngu ma fioanga o ai al kanga kai fa ku wala kwa ko inga nga mai ya o le dua kwa ila ela kwa pe o ela pa pe o ya pa ilo le ko inga mai ala pa ma ko pa ku fa pe nga el pico le ke malia ia pa ku fa pe e fai ile malie ai le fai ile me manga oi va pegar foi ngo kwa oi mali makvagula pa e keru fingal mali pa makvaku alua fa pele lu kwa oi ngalo ile fa pe e keru fingal mali ai asia ka mal fa fonga mai Samoa e fo I mai ya ua mali lie uma ia ku mali mel
ai le wa kwale kanga ka le fa masingo le a poko i le akula fongo fa palangi ala vai mai ya o le fo fongo fu akula le fo fongo au le si kanga ka au masangi le si kanga o kwa fanga le la ko leisa umai ngo ya ale va vel kamo ya olonga wing kulo va kul fa fongo mai le ku sa wen ka ko ka ya nga fa lon Malo fa vitai le tanoa. O te linga fia longo. Pe o le tala le maunga sala fai. Mata fo yo fia vai. Fa fonga usi Samoa o tala fulu ma. Tala le anto pona la ufionga ile. Ile taulangi la ufionga tole foa. Ia po la ufionga fo i vui o le tama santu wala. O le mele le ngo fo mo ata. Tu la usau noanga. Fatoa o le vaiaso le nei o le vaiaso o le tele o mau ma wha maunga ese ua lofi ai le porokalamele nei. E tu sai, ia o sa ili ngā nisi fo i o tamali i songa ma fili ngā o le atunu. Ai ia kai mi o porokalame o te tango a ma tā o wha i atu ia o wha upunga e wha pia. E lua mau ia wa uwa ia kua ia uwhiki nge ia le me li teimire nei. O le mau mua, o le mau whaavai. Nea le mau whaavai, lea kongu ai ke sau ngoai. O le mau lea whaavai ngā whiola mai aka kou mau whareanga nu. Po tua oina. O lea le mau longa lua, o le mau lea ina ua nofo ia e tangata papai. Whaalau kere ia kala. Pesi a mangi sainga ko lea ingikia o ai lava tangata fōlau. O le mea la ua tūla i mai. E pei ua sau muli mai. Ua le fesili muli mai i a mua mai. Ai pei ua sau muli mai. Ua matuati nei a mea na iai mua mai. O i kongu lava, lea e pinge ai fi nonga nei. Mongi ma wha maungi. Ia, o lea vatur wha maungi anga o lau saunuanga. Walanga o te au te lea uri tūlanga lea. Se eo mai kulou ele tu ua mamaina le ngā ruenga fita a kangakange i a paralangi po ai a tu foi se tu o asor kolongi nga makua kako ngofu polongai ai o mai tangata nei se ua leva na ia o tato tua oi o tato tua oi o ele ma tato tua oi o va tangata e faire ukala lea o le kala anga i le va o sakupa ikea ma palauli ke lo nai te sila fia ina ua fai atule tonu mai pe ai lesi kama alu e savali lesi piko ai alu e savali lesi piko vai le fai ngokua oi nganga savali au lesi ali alu akuku o le mea na tu mai ai ngai ele vai ku so se sakupa ikea ma so se palauli e mala malama le kala le uke fai akua o le mako kua oi le ngama palauli e kua oi le me ta o le vai tu ele ma mau le mamona pinge fa mau ai le na tua oi Wakako vaila ka ko ye. E ia o tatou tua o i waiai. E rongo fia fo i e fio anga. Waiai, wa e sopo ia la kokua o e o ai laru yuka. E kaure ko soa se ka ko maya. E kaule e whanga se ka ko leisa. E kaule e whaiangi ka ko mangoa po le angi me whai. E tupunga e a lea fio anga ma lea fio anga. E ke i loa re kua o i wa e sopo le ngiu o le si ainga. E kauke kua o i ngiu. Le ala foi le afu ai ona fai nei va ngana le atunu toto le niu ole tua oi koko le niu piu kwa oi le anga o niu nga fa kwa oi a ole me o tu la i mai na o mai ole ala nga ya le o tele fa pe te ena mauolo o mai le to tele a ola ukala mongia le ala o fionga to le fo po lo fionga vui sa fai la utala le a fai fo ia fia mai la le au polo ka ko ie le papa ngala le ta iu luer fa Samoa a vengi pepa ko fai ala langa me ia ia fa mau winga loa fai ka ko kwa oi fa langa nu ai ave kai official fa masingonga ai le o kwa oi fa palani ai le kwa oi fa palani le na tonu lava to la langa mai tala tu o tatou walanga mongi le usaunga a oi fo ngai fa kai ngala a oi fo ngai ya ia fasko kai ma le nu le to ai fasko kai kala ngoala ko ma mali e sava vadi e fuala ko kwa oi according ile tala anga mai o nei nu uma nei fio anga nga uma ku ka mau kai fa masingonga o ka se file mu
o ka se file mu ai a tato atu loa ai sa ungar kua o yo o sa kupa ikea ma paluli ai famai o le aso siamang o aso siamang o le he kolosi mai ai sa unga wa ave ai whakaika inga ua whao e sa kupa ikea le vai kafe sa kakaunga ave e karikongu a paluli o le vai kafe ala kou a le ua fua aku le kolosi siamangi wa ave mai e sa tupa itea e o mai ai kai mingi e feka lava ma pisa lava ma fua isia ua whaua kua oi o le mea lalea au no ole o lau tala i le tūlanga o le ua e sau noa whawhetai ai lau tō wha tatala o te i oe fo ia u le vaenga lea a whainga whako whala i le tātou whainga mālo ma ta o e na fotua ia le nei a whainga mālo ma whapea mai e ka kau o ngai ai se whaamasingo nga o whangua masuafa e le ai a langi whaamasingo piko siri ngā kamamai ngai lo e la kouke ngongofo mariko whamare ukanga e malama i mea singa le lai ke sau ngoi ia wala ngai whainga tātele na tātou o atu ai whai mai kuno e le nganga vale lava fo i inisio ai ali fo la se kanga ka skora si pipo se ko inga kanga ka fo ile le li fo fai mai le ungol mele ai o ai faru penga longa ngu ele mana mala mai faru penga ma va kwa o yo longa ngu la fa fe la nga sa we fai le fai unga or kwa o ile ai o ai faru penga ma fa langi ngo longa ngu ele ro fai fa tu fo e jo fina ngalo lo fiunga to le fo aja tal na to no wa pau ele to fa o se me sili lava o na le fetau. Ia si sila la. Sau lo le whaamasingo ko fo mai o le skola. Ai waku ko inga yo ko finga iai o le mele o le whaamasingo ngā o whangua masuafa. Ma ka upu kau Samoa. It's a family court. Ili kau whaiaingi o ki ke li e ke alu e ke kalangoa. A sau lo le sa whai mai o mwhaalongolongo mai. Ai kalangoa mai le ko inga ngaka i kulanga lua a o ko inga kalangoa mai le si ko inga ngaka i le kumalo a ko inga o le o kalangoa a nga i kulanga o maka upungi malama ko inga le malama ko inga le i maka upungi ai le malama ko inga i ile aka mai male mako nga fisili le la fa ya ko ile le ka kale sa fa ya ko mukale mal malamaya ai pe la ona pa ulto fa asiat ao ina sa ili vaenga ne esu ile to fa maleuta ai fa mai ko ia le au matua e lua va ia upu e wha vai ai e tātou tū ma tātou wanga no mamanu. O le wha alo ma le alofa. O lona wi, o inae fua i ai le vātangata o le vātua o i o le Samoa. A wapo le alava ia lo pulu nau i le mele te pulu nau i ai. Ai e te toe ifo a lau i o enga o lo manatu i lau sila. Ape akalo fa ia o leva ko ia nga fa nga esi nga alu resi ngai ko inga ma e wi ai nga le lua mikale sili mai ai ia ai ale fa inga le ona fa ia le ile vale na o le fa alo ai e salangi ile lofa o nga ya wa lo fa ko inga o le ai nga ngai ia le nga ua wa lo nga alu resi ko ele sili fiel ko inga mi sia fa nga o ko o ko mule le ala vai nga lu la ko ale popo ai lo ko le ai ngai ia ma fai le o fai unga fa kupu o le fai unga fa aku le melnga ilo ule tali tonunga malo vai nga asiata ele lo la ka kale sa fai mai lu o nga fua le ko ai nga fua nga e tilo ai male totoa a nga i le tauti nga male alo lewa ai sa walang fai unga kalwai onga o leo fa mai ia langa wa e solial kulafo wa e sopo fa ngol iska an fa la na sopo le mautino le o malie le ana le fanua o sopo iai
la fa ye ir ma kwa oi ko inga o no foi kausanga o nga luem janga vanga la bola la ko nginga ko ai fa penal tu la nga pe ana u fa ya tu wasiata atonu sa tele ni si la tu sa mai la la tu fisilia te au le mafu anga o batu ele mata u pule lu nga fa tala no atu tu la ngai na o fisilingi ai pe fe taui ona faia fa ai unga o fa masinonga o mata upu tau Samoa po fa masinonga o fa nua masuafa ai faia I tula fono fa pala ele pe kaui asiaka ele pe kaui o pala ni le I al Samoa le I e tatau lava ona faia fa ai unga I tu maanga nu malu o Samoa ai o pe vai vale oi a pala ia la ko me o ia la ko fa masinonga la o son nga kula fongo me o pa pe ko le vai mai o ina fo e to a fi malia I me ye wa kako kilo nge le maka upo kula mai ole upo mo nge kako ho ye le banga ala langa mai lo male ku o ele ko masanga o me ka malia ko ye wo ko foi ko fi nga malia ko nga sa ve lang fa au ko ole o le akinga lis kama lo ngo for kwa o ya anga maku oi ma ko masanga lis kama lo ngo for kwa o ya aku ko masanga lis kama lo ngo foi oi Ioi ia ko I le vai mau ya iskama ko konro ngo foi e leo mok ia ai aolaina pe a foi o pole tunu asiata o fe la vai te no foi o le fa sino manga ale sao e fito I tonu ele swap ele va pela e ngo foi nga o nga e pule ele ele e pule alsa o ai alu no ai ngo fo wa ele la ba ngo fo nga wa fi New Zealand ke ngo foi alu New Zealand lo kule istra ko mersa ya alu nga le belenga ngo foi ka mosim o isi ko fale mesio ko lu mesio fanga le tu le nama le anga nu o Samoa le anga ele pulea e se tangata e to tasi ele o Samoa e pulea I lato uma e o ai suli ma feoi ma I la kou ele I soifua mai e au alanga ya e pe o se talatu le asia tai nei I tangia tai e tangata I le tapametalanga ale pomonia e nau pea lo taofi ka kia pea ma ka upu kau Samoa au mai ye o lo iai le ko mai ma le kangaka sa kau kua sa hasu le kuwai ma ave e fa mo yang o ko inga ko wanga o mai sa pa I fa singo kau Samoa nge ya ile ngang fa lo ai o ese lo ia la ko ka umanga e o la ko ia fai la ko benga le ngo ya o nga ile ngang fa lo Malo fa tai le to fa tai fo ile finangalo mantango fiolo fiona tole fo vui inu ngol por kalame ia ole au ngau nei me uma ole au nga lava ona ia tatou le sona mai me fo yo lo tutupu ia walanga pe tau afia ia le to motuari I tu mua asio matou wa motu sala fa yo la ai fi le mu asio matou isio ka ko moku io e sala fa ia pe yo le tau li fa matou pito fa tu mua me le tau ia fa nuari I lau fiona to le fo ele ai se ele tau Samoa ele iso na tala fa solo pito asiata le iso na tala fa solo pito ma o ia foi nei ele aka ko ka pelo winga lo fa matala na u fai atu ai o le fa la velave o le meu o tuku o ese tangata mai fa vai papa ese lo mal fa vai ya ego folo I ngol pai o liska ele nga fa lo fa tai o e tau mo sau se fa matala ngai Samoa o fea la o le atonu le tua o le nau ta inga o le fio anga o fenga wa suatia yo lanto ele mo nai tangata ia le no foai
Awa o leo manino a au la pe le tulafono ia ma tulanga o lae e tu maua le pule a fenga i lantou i tu sa yo ala tulafono. A le vaenga leo te tau sa ili atu ai ele o male temine ele i maua lava se whamatalanga. Pe o tau mawaisi nau update. O le ase whamoemoenga o le fioanga o fenga i whanua nei o latou suatia i o latou whanua. A wale se fe lava mauta ma ia whale o nei tangata. O ye se whamoemoenga inga yo e se kangaka ngei po ye se whamoemoenga fo ilele i se tūlanga o se whiutanga ina i toi whai ma wase hawa noa o e tau ma wase update o le nama e ngai Samoa lau fionga. Asiata, o tele i matua atotoa tele i ai i le vaenga o iai pauale o dai talau. Ele wata whalongo i ai o le angangala mai na ia. O le te talo fo ia nai tangata ia. E le au vaa le mali e fo ia o le mea. O le tala no tatou i le tasi afe iwa se lau ma le lima na ia i le maunga mu. Ia. Le tatou te toe su e atu i o na tala wha solo pi. E iei le fio angai o au vaa. Ei. O au vaa. E o aku i kua i le afe valu se lau. Ma le afe fiku se lau. Ai muli ai whako au mai kangaka mai sa la whai. Le la o whaapipi i ai le la e au vaa. O longa winga la. E so le o longa winga o le nguala le ngei o au vaa. Le ua pe u ka nge o le au vaa. So le o le ngu mawai. Ai le no pena o se fasi ele o vai lupe ele no pena o se fasi ele ai le ino foi ni tangata fua ile taulangi lava o taulangi nga mai sala fai ele no pena o se ngo se fasi fanua na masa ai se au va pe na feoti ai tu lo ni se au va pe avui asiata tato tilo itala fa solo pito lo tato tunu la le vala ko fa fola kala le o ila to ono no foi au vai maunga malunga o maunga ao ina o mai itai ele fa pe o fa o kai lunga kum maunga a manga o ise au ngau mai la le kai longa winga ka ko kele mai lo po le benga ngale kau le nga ngo ka nga sang ngo foi il ko sivi ma me uma va penga sa lai ngo ka o le au va au a foi longa winga o se au fai va le menga o mai kai o kai wa ele va be ke fa ngo ka ko sivi e mau sa wi ko sivi e mau la wi ai kai sam longa winga e o ka ko ilo le ai ka fa so piko Samoa e o mai ila ko sa ngo foi au vai maunga ma ku maunga e sa bali mai nga i kai o nga aku la lea i le ngo o ngisio e o aku ao nga pe ile e o makwa o la o kusa o kai o e a fo e ku kai o la ko va e o ala va pe o se pulu kele pe o nga e ai ya pe o le ala inga nga pe o winga fa kalang longa o sing ai longa o stinga fasi ele dei pe fo o mako mo gay o le kele o kangaka ya sila foi la ya sia fai mai le kala papalangi o ka ko ngo mai i Asia ka ko so mai fea ai aka ko kala ngola nga i pula malai lei o i lo ku malo e fai mai le fa makalanga nga o su e kangaka ka mai o faustanga o pilomika nga is 300 BC. That was before Christ. Longa winga. E fausia pilomika nga ele i fangau mai se Yesu Kristo. Wasi silang ela e kau ai mal mai ile bela nga wala ngo lo kumalo. Longa winga. E o mai le au ka fe mai o ile be vole nga ile olo vole nga fausia fa mai vio de lang. E o mai wale nga ye kanga ka Samoa le ye le mau Samoa nga usu ele papa ia ele mau mau Samoa olonga winga e o mai an ka fe nga fa penga le nga ye kanga ka Samoa ia wa ka ko pino ngo fa yaku a fai o pino mika le ilo kulangi o lau au mai wa su e kanga ka poko la langi e o mai fa mai a sole
o pilomika ia nga fausia i le kolu se lau PC. Olonga wingo, Samoa la kung wale vaket. Ia ole mai kako ke mori mau nga me so. E fai aku no ka manga i kai mako famu. Ole. Ai la fo aku ai la fo le ku nga mau. A ku nga mau ole ba ku a fai fa le lei ai pe sekia. Ia. Ole vai ngale na. Ole vai ngale na lo fionga. Ole vai ngale na lo fionga taulangi. La na tau le pisa ia so nga ye fai nei. Wala ngau so nga ye fai nei pe yo me ye tau pisa mai ai tu lo fo i na ya i le fai tu masanga ma. I o me ruma mai nei le tai ta se fitu o ta si va i fa bau bau. A fa vetai o le wa mai a tonu lava. Le ai o mato wa ye sa va i o le toru se lau PC ya me ia le ya ye le ya. Tu e fai si ma mau ke le ama matua te le tua. Ai e fa vetai le vaenga wa e au mai ya. Walanga o te whaiatua o le langa ina o le reima ta upu mara whaatala noa ina. Ua manu mai ai lunga mamau. E ala i sa iri ili ngā isi. E a fua mai ai le maule te sau noa tonu ai walanga no whaasoa ia na nafi. E le maule ai le tangata le au waa na vili mai ana nafi koi kiki ruai kula o makarangoa. Ai whaasoa mai lai te au i le mautonu le te tau sau noa iai. A o le tala la whaapea mai o le vaa o le autonga. Nae na maliliu lava ma liu maa i ngā taitonu o le vaa o le tō whama mau. Ia, wata ua i le soafa o le whaipule a pinati. Whamai a pēle tai. E matua ese ia ngā tai i nā le matua. Ia, ka kere rua ka ika. O le whafonga mai le au le au vaa o la tau e te rofo i te sila fia. Ai whamai e matua tele a le meo le alama maa nai. O le fasi o ngai le ele lana na fa ingo ina loa e le mali e tua ina vai tau ma na vai taimi fo o le tua masang ia e fa manantu wai le me na to ele ai ia manga kua fo a to tu fo itala tu o ina fu ai walanga pe o le lau mua le o tatou sai ai muri ne ia fai lau mua fa town area a o le lau mua ia sai ai o le fale tua masanga pe fo na ia le to finga fo ia le matua le fale tua masanga o le lau mua fo o tu mua walanga pe o le mea ngo fo le kupu o le mea ngai lau mua ia kako e pe fo ila ao mai fo lau nga tangata mai isi o atu nu e tau sa ili mai ni o la tau no fo anga matulanga fa pena e kuka matau mafai e o i le lau mua le fale tua masanga le ango ingala e ngo fo le kupu o ia na te whaia mai whai unga male lenga. Ia e peila wha mai na wantu ai lo ina. Ia ma whatia ma ke rei lope se kaua po le ase menga kupu ai te ua mani liwai. Nā lai whai ngoa ile o ngā ele na o le au waa po au waa foi. Muli ane loa ai whato a sau le au sanga lea ina ua pāle mata vanu foi le volcano i sava. Malanga mai ilo le au sanga le na malanga mai ai ia tuala masala masal muri anga. Ia, pei no mai loa, confirm mai loa, whaasingolo iai le whaasifangua lea. Le maule le whamatala me le tangata lea. Ia pei e whaasingolo iai, ma whaapea atu. Ia o loa lai ngongo fua inga. E mafua la na, o te le whai atu se mausa o wae, ai o kako upi i kaunga ore, matenga o ia mea matulanga whaapea nai tu sau tala tu. E mafua la ia te au ono o whai atu, e pei e tau anoa le mauna whaapea mai o se whaasifanua. Ele yengi ka ngaka. Fua i leo mai o le ausanga mai sa vai tuu iai e fata ma maulolo po o ngau whalei foi por ngā toi tele po ai lava por mani e koanga anga fua ia le ele lea. Ma whaia iale la tau whai ngā nuu. Ele ko iaia mangisi suafa whaupopo. Walanga ilo taritonunga. Anga whapeo mai o yeise ka ngaka po o ngingai ka ngaka. E kakau wanga whaalu pepe se mamalu o tangatanga o le ele. Pe whapea mai. Ia, o re kamala lea la suiro ngai ngoa ia pai mala whai o ia kau kua inga o kou ma me whapenga. Ai peitai, ele ai mase ngā mea o iai. O mamalu anga malanga mai sa vai. O mamalu ana le tau sifo i le au va. Tu lou ia le ala tele sa malai ulu sa vai. Ia peila ole mauna si a fo i tamari na whaaso mai. E ana nafi. Ia ai ese mai ai fo i le maua nisi lava ia e pei o le majority lava. E maua i le maule whape mai o tangataia na malanga mai sa vai. I le maunga mu. O tangatana na o mai whato ai.
Ia, nga whapenga aku i lau awhionga tole afoa poro whionga foi fui. Ai ole tā uo nei mea. Ia walalanga i runga le kele o le mau. Ta tiata. E sa ole le ia le tofa. Ai se o te lango na o la e sui. O la e ingi ka ngaka o ngasuli mai ka ngaka gi. Kaka ngi sa ka wapeko va. Sa ia le ngu. Sa ia le ngu ma vai. Ai pe o kaka ngi o kaka mai ngu wa uka. A o lai nga i mai o pele o pe o fai ale o kala ka ngaka vo ile le mai ala ho mai le au va e oi. E fa kaula i ka ngaka ngi mai uka. E ma tu ho ia tau nu la se fo longa tau nu ile matafanga. A lai ngo fo mai la ko uka ai kusil. Ya pende te vai atu ele vai na nei lo e lo pele le foi le langa dei be langa ke uka ko ku fa mai ole o ai foi o vai foi le ngo le kupo o awe O maui. yo ele lo pe ke ufa be mai ko lo vo ia kamal ngai le nga o langa lu mai ha wai la ngo foi o ai la kui ia tato tu uia i le tua ina ia lo famia le tua ia au mai se to afi mali o nei me ta pisai wai awale ole o lo teli to nunga totas ele ai se o tato na sau de lo langi nei ba au mai se a foi se ako pala ma se ako ba o me u male ku nga fai E Paula o fesili la ufionga tole afoa. Vai lupe au fo laude sa tele o lo fionga le taulang. O le la walua sua fafatasi ma le tangata fasala lau fo ile tele ina ia usitalia fo ile na wai mo so o ile tele na na fa fesili tu o le walua o inga wa pe o inga sua fa mai ai pe fa pe te e sa no le vai nga le pe. Ia atonu lava wai ia te telefai atu a fai lava o lona o fasua fai na sua tole fo le matu ainga ma le matu ia atonu ai se te wai o mai ho ia i Samoa saule ai tele i loa te mina o leva na te Samoa na vai te mina tele i loa sa fai se matai i Samoa ni atonu o le ho iau titilo Yesu su e ngai vai nga le na ai tulanga langa ua e te telo fai e leo so langa sa matu nuti mea fatasi fai mea fatasi ia e paua o le tamatu baso ni bu meto inol matu ai nga i le metau putonu le e to e au mai e tansia e pe no fai atu le se nga o le fea wa i o le tangata ma fea moa i le suafa. Aina tele i loa na wha mamalu le suafa. Kau suafa ia mamalu. Ai ia i loa le tangata o na wha malu i le suafa. O na i loa la lea. O le suli moni e lofa i le suafa. Ai a whai e lea ia. O le tulanga le na e pe o na o tali atu. Whaingatana o nga ngai tele i tua sa o whamitala. Ai pawala utala e loa ale. Tangata e lofa i le suafa ma wha malu i le suafa. O le suli. Ai a tangata voi le taalo i ai pe a o le mea noa le suafa. Na tele i loa le taua ma le e le i whai ngofie fo i o na i a whai va o le suafa le. E lo moli maula wa i tala o le tunu. Le anga o le whanau lea na tula i mai e le tau o le pepevea. Male. Ia ai e pe a o le puhoi le tunu e ta alo ata ma o se uso.
e o mo na fai to finga tamala to malola to fine tulanga pe ona yai ile o me ole tu no sa ma pe mai ona ole fana tu lo watu ya le mamalu swa ya ale kali tu le asiat la umar ka kal ngonga ai ko fisi mal va ngama le ile ngang pa lon ele ole ole ele ole tu la vai ia no ua fa visilia tu ai ole tu langa fo i walanga o pa ia mama maru ole ai ole tu vai tu va tai na so tai mai le pe ole grandson sa ola so tu vai tunga yes ole grandson na le fionga ale tama matua ia te vanga palita sala ke ro ke sila fia le ana so tai mai la ia le ia te ia le foi la ia siana message le tu sia le na au mai foi matulanga foi le fa maninoina e manisia te lo ole uma se i ona fa lo tele la ia foi se si taimi matulanga ole ai me se foi ia paule vai nga le no na au mai ia ole ngoa yo le nu ole au va ole vana ya ia ai ona fatu ato ai tau mana ia le au mai nga fo ele ia mana tofu sala fo ila ina tau fetala ile to fa ia te vanga le ia alanga ola tupunga mai okay ro ore kofi le sa ia nga kaimi le to ina ave ona tala ia le to ina ia te vanga parita sala ia ai sei uma fai tau atu le mana ia fo ole au mai nga mar fata tianga mai ia ale ala o te le a fo isuluma ai ona ole tata mi fo ile o te mauna ma mai ele ole ta por kala me au mana tu ta me ia ko lo fa fisiri wa mai ali suenga o sa mari sa mo e tau mo wa ese tala o tau mo wa ia sunga ya sampo le mai wale tata vai tua o mai solo lungai e falinga malo o lo tau sa ili ia sunga sa mo ora sina o tonga mai sa mo le na mo tunga afa fa mo ia ole na utala no inisi ole malo e tu sai olea fa sala launga ia ai te na mai elato ia se fa sala launga fa bea patula le ia la ngala mata te tele mai ai no to matanga lu ala la tuta ona mala mako i fu esue ia se mo le molima ele o Sam o se kanga ka o accuse o Sam o le molima ele la se me ola ia ila ngona ia o ia hoi ali leo ai la manu esta mo Sam la manu esta mo Sam la to ye ile pule fa so ifua le tua yo tele avo yo o tala le tusi pa ia pe ole o se ngoa fa pa ia ina le ngole o Samuel ma to o Samuel le na lo fa ule ia David le winga le la tala la te faita o to tusi pa ia la ola se me tono tusi pa ia o na wing o so se tangata la o sua fa ia Samuel ola e so ifo le mata ngata so fa ya sambu o te tonu hoila ya ola e so ifo le marka o ka mo se wa ola te faita o tual tu spai vai mai ona fetala e toile o le tua ya Samuel tu la ia lui ai e fa u se tasi o fa na o yese o longa wingala ola e fai ka o ka ola e manguia sem ola e fai langa ia nga fa u le pa uie le tua ai atonu fata tu vai le ya sempre au ile so va msingo ngalo ka fa ngo ko va mai ya ile nga fa lo asha o tau maua tala o le fa pe we nei o tala o ko maua fa tu foi ia o kanga ka so le e ka ilo fo ilo ka fia vavele ia pe tu sa o nga faila ui pu ko fele mola o tau fa longo tu ngai tara no ngai si fo ia wai o tau fa longo tu pe o le wai nei
Eu ke leilo ke ua se Samuelu. Ke ua se Samuelu nga sau ngau ngā apu ai o ka wharongorongo kua wha o se mle wai ngai. Ia, wa ora mea nei fo. Ia, o se si e se ma e pe ua kau walu ma fau le se me kasi. E pe o le se ma o le se. Ia, o le tūlang. E mana ia lau tango pe, sau tango e whaso al tūle mana tūle na umai e. Ele, mana ia fo si mana tūle na umai e le, sunga ia, to whai a pale, po pare tā sala te vanga, te lole ngole le sua forto ina. O le au waa, o le ngole ele wa lewa na iai. O inana tō ai i eitanga ta mai sa vai manono fo ai. O le o ngā ele lea, o le au waa, ma le talito nunga, na maua i le taimi o tangaloa langi, ina ua toa tā mai ua le talia ina e sina, o ia e fai mana mea. Ai ua vanga le loto o sina e fia faitane i a lomi a langi le mana ia maitonga. A o sina, o le tama le urunga li i o lua mamanoa, sa no nofo o ngā ele lea. Tau sa uni le sola anga sina ma le au vaa maitonga, o le afa ai le la tau vaa. Ai awina mai loa e tanga loa langi i a wila ma pongi sa e faa o le malaya ia sina ma le au vaa maitonga. Ma feoti ma liu maa umai i nai le au vaa. Ma faa ingoa i loa le ele lea o le au vaa maitonga. Ua faa pupu nei i a le au vaa. E o maila tangata o le lava. Ia ua lewa o na iai le ele e ingoa i a le au vaa. Ia wai sisila nila i asiate li pilu mire sata. Ele vape na fato ai ngoa ia le au vaa. Ta wai le io mai ni vaa kanga mai masawa ile ai mangi o kala kulo. E te ilola. E fa mai safi au ti bai tau rua popo ma veo E te ilola. E te ilola la utala. Ta fai gole ia. E te ilola ua vai lupe, e te ilola le la ua mawara le wha mausaliinga. Walanga o te loanga o le oto mai mea ia i talana sila fia le toi ina ina. O le la sa ola e kau fai kukusa la ka ua. O le ingoa o le ele. Ai o le anga ngofu ai la le urungali i lea. O lua mamonoa. Ma le la kama kenge le o singa le anga fia fai a vama i ai ma fia fai a to o lua i ai tanga loa langi. Ai fia alu le kenge le manga ia mai konga. Ai o ngai au le ia kuli tamasi. Sa uni lo ma le solanga le au mai le au vaa e vak. Le au vaa mai konga. Ia ai whaari, ai o solo marka malo tanga loa, se i le palaka. Malo si wha. Ioi, se i mai le mika, se i sao mai ai le waia ola. Ia, whano ai loi ima, whaingo ai loa. Ia lo no winge, mana ia. Te sila fia asiata. Te ua tā ua vai ngā ua tā whaso ai. Ona, o le tele i o nuu o te alu i ai. O te tau ai i ni me o yeini vavau mani tala whasol pito a no whaile. La mo mai mauaile, la mo mai mauaile tau solo i lan. A fōmo i la ele fio angal nei o malie. E loko o le ngu E te sila fia o le tele i o tia seu o mali e toa. I ngā uta o malie ua soloi i lalo e kangaka mali. Ia, ale mela le angai. I le o le whaatama, ia mea i tala whaasol pito. Ia. E wae le angai, a fu peno whaia. Le lau tatu no nei. Ai, e fau leo mai a, vaenga le mai sa vai. E peno whaia tu le anga lale, e mau i o i lou luma fale, ia mau tutu, e fia wha mau nia le mele o te whaia tu ai, fesili i atu pua i le tui atu. E abatu i ate o e le tui atua. Wha maunga, a li palangi, a te mamai, nao mai whafo, e whaile su e ngau pula melei e. E umane, ai whai mai. O pero mika ia, le whai ngau pula melei. Na whausia i le toe tolu se lau tausanga. Whato a soifua mai le mesia. Se whau kangela i. O le nawinga. Se o le e ka ai kokongu o le mo le fale le kalango ai kako i kako kalfaso piko ye. Ai le yo or kako kalangoa anga i kua i le meka o le ke vai kuai.
o le whaavai o mea uma. Te le winga nā lau whamatelanga. Lea ngai iai whaavai. Lea ia se whioanga a siaka e le eisonga whaavai. E iar kanga lainga whaavai lea whioanga. Yes. Eo. E so se whioanga, so se kumalo. E le ai se kumalo nga ku ngoa. E au ngoa masonga whaavai. Ai wo mai loa le au sai whaavai. Le ilu mapai. O mai loa le au sai whaavai nga. Vai a kuloe le o pipi e se ngo songa kamao, se kamao, songa kinga. O mai loa lea, o mai loa la ia lea, o nga kango viro lea amaka o nga. O sa ei whaavai ia. Ai kau faku mai, e o whaavai la nga, e le o ngi whaavai papa. A o whaavai soloi ang o fie. Malo. La le o moli mau mai, hoi le ngā wha mau nga ka ua ua au mai e. E le makua whikalai i a kewa. Nanga o le kamaloa lea o ai hoi le ke ka ua o. Pale tā Kewa sala. ka pale ka sala o ai loa o ngā, i loa o ngā kala i pakasi male kuangange o lo ki ngā alpo ingo seu mangu sale dua. Kei hoi o ye ko inga i le pale menge ai mai se hoi o le pulanga i le spuma le kasi ma le fonga whaavai. Ali. Ko inga e makaukia e ya lela o mai loa lo karu fou ia le alu le o nga skola ia sau ia kango ia kau fa kau ile a male e le I male o ia a fa ko o manga ia lang fa longo fa manga fo lang fa longo mai le si ko fa ko lima ia ke ale wa se kwa le e wale o fa vai pa no e ku mai fa vai ma e solo ngo fi ele ala o me ala e solo ingo fie nga ka pisa ale me o e le nga ngalo no asia fa kai mole mo lo fonga inga na tulanga taua e pe ona mo moli mai ia le to fa ile matua fitalai a te vanga Malo va tai ole visiri e o mai le au fe au si kau popo le vanga ye ngu e ngo le au va le nga ngalo ole vesili muri ole vesili muri o te lo pena maua na o tau mo fai tala tu le tulanga le mau sitiseni te lo foi o ele sitamali I pesa e ia foi nga patia foi na vai tau le tau mo fai ngole dei foi mau na o to e tau mo fai atu ai ale o to e pe o to e tau fi wa inkalesi mai le sa ave ma pale mia ini tau sanga o tele ona o vai ko le ko e inkalesi mai ma ko e lu mai el tamai tai pale mia tu lo le fionga sa fa pito ma fa pe me wa kaurunga ko I ya le mele wa kaunga o le fisiri ngu merkasi lo ma fa why now fa palangia ku yela fisiri why now ya si tatala ma yele ave ye fa I wa marita ile fisiri muri lo fionga fu malo ga te aset ai awale au mai el kanga ngala fole upu ile maka upu nge ye fa mai awle ko salso fa ngua maki o punga ku ile pang fa ile maka upu nge ile ko au mai ele SNDP nga sa o kalangoa ia le mamea ma asiaka malako e a fo ye e ko lua kanga ka o ke manga o mai e kalangoa ile maka upu nge o ai fo yo o anai afa anai yes e sau e kalangoa ina maka upu e winga ile sikisengi a vea o se vaenga o le fingaunga le SNDP il whainga palok ma le ko whaia fiu maka ese e sau e kalangoa I maka upu I ele whaaleanga nguu o seisi le vaenga ia le langa mau ai Malaysia o kamaya ia kuinga bala ankipa mau ai print le vaenga nga la sirfia ele ilo ia kasi malifa ia nyuru ia li na print ai le ole a fo io manga ua e ka ua pia Samoa ua umanga fa ka o ko le HPP fa ka ko le HPP ele foula ya ka un maka upule ele fa le ngu ele fou ya ka un maka upule ele sikisengi o Samoa a o kuila e pa ko kasia malanga HPP o la ko kali la bale Samoa nga au mai I mako ka fai ku nga le maka upule ele fo go mai le SNDP man ngai e o mai sasa mai le ngai sol fangu o make
O makaupu ia nga whaingoa e kuila epa o solo whangua ua mamaki. O le makaupu le siksengi nga ua au mai ia a whanae a fo ia sau ngoa i le rally le SNDP i le makaupu nge. Ai o le makaupu nge, e le make. Leanga ele kakau nga make leanga o le sikisengi o Samoa. E kukusa ma le kako sikisengi nga ngau ia. Sa ngau ia papalangi. Langa nga umao nga au mai le whaiu nga le Privy Council. I le makaupu le inga ua ave ele kamai kai koile ia Fortino. Ya le sa. Forma le sa. Ya. Ya nga. O mga nga ave makaupu nge au mai whaiu nga Privy Council. E sikisengi mai akang ka Samoa o e nga soifua mai le afeiva se lau luas ful malfa. Se ia o mai le afeiva se lau fast ful malbat. Kilo kulong New sorry. Oleh makaupu nge sikisengi umala Samoa. Ngongo folo ma faile. Ia le fainga o fie. Voi le fa sikisengi ei la kou lai overstay ei o. Au kangaka lai overstay ei o. Ele la vea i lalo o le whaiunga le Privy Council. Mali. O le ngongo foi Samoa, ka ngaka kongua e iei le whaiunga le Privy Council. Whakulo la male makaupu i pale menge o New Zealand. Ai kaula mua ko kama o David Longi. Ia. Leo kala ele se kala pepelo la kala le vai. Mali. O kala o David Long. E a foi e aki foi ngai nga mea. E fa pele ngai o kako kangaka. A o ia le nga fa kuinga le mau ko le pale menge inga ia mai South delegation i Samoa. Anga le langa o mai ai e kau mai le delegation. O lai ngase ia ba ai. Ia na fa makala kwange me wa ka ho ko fa fonga ele ku. Mali. E kau mai le delegation o lai ngase ba ai. O ngalu le ko fila o sui pale me ia ba ai. O le kalias ko ingo ba ai. Le kalia ba ai alu e fai i ai. E mali li ko e fo ile delegation. O au le mai. E le i kalangoa le pale menge, le i whakalangoinga le maka upu ngei le pale menge o Samoa. Alaku lako filau ko kopelo e David Longi malak le dedication lenga ngau mai. Saingi ai lor kako. Fai lo iai. A fai o langa se ngase le pale mia longo winga mi fai ai. E li ko la le saingi le sui pale mia. That's when Kofi Lai signed this na saingi le malavalele. Wow. Na saingi malai malele kanga uma saingi ko fo delegation fo ilo yo au mainga o fa muka kai mi siksengi o kako kangaka a lai mangingo mai a lai ai le vai sua lai ma fai ai le ala nga lai o ku inga ku ile ku ngu inga ia ma fai ai o nga pa inga ia mau le abangoa e koe paloka ia le kungu le ia le SNDP nga ia vea mwhai nga malo awa ku la ia kuloa koe whakalangolo lai au mai kongo le avangol va enga le ngei se vanga nga ua koe sao whai lalo whai nga malo e lua ai kuaku ia kuila epa me kuila e porko sa nga so pangu umake so onga ola kou lai whai malo e le mawhai anga la koe mentioning le mele yang New Zealand ka koe kalango siksengi leo Samoa ngau kou ngau i whapose i ese lela u koe whai mai ngei kuila epa o le a fo i koe whai kalo whai soli e mawhai nga e whaamale inga ngai ka ngaka i singa kaimi stoi ai ke le mawhai nga e whaamale inga Samoa uma makangaka uma i kaimi uma ai awa ma ngai ko e mo ngol maka upu nge se ko e ka u ko ia kuila pa kele a ia po u le ia ao nga ko e o ko fa ola mai ko e va se vai ko fa ola mai ia po u ia ole buri oi inga ua ave nge ma inga ua ko e ka wasa mai songa ala i malo o nga fa ko a mga ngo fa ngai lo le e ka ua ko e ka ngol maka upu nge al kai min kulai mai el pale mia malanga fainga malo le HPP
aku iai le mga onga. Ai saulunga le televise ma le kiofa mai. Ia le asasa le SNDP. Ia le ngeisol fangua ua maki. E kaua le makaupu asiaka. Ai aua ke koe karikongu seisi le kangaka lenga ke lalanga ainga. Langa o kangaka ngenga nga fasiokia le makaupu. Ai le make le makaupu. Leanga o le sikisengi o kako kangaka Samoa nga kuinga mai le Privy Council. Ele kau ia ila ko nga soifua ila pe sila ulos fumalfa. Langa e kau o nga ingu la pe sila ulos fumalfa. Ila pe sila fas fumalval. Ele ingu la pe sila ulos fumalfa, ila pe sila fas fumalval o nga wa. O loka il malaval ele saingi nga lenga saingi. Kuwa ia ilos ko inga o va ai fa mai o va ai. Ya ma. No. It is true va ai was sick. But he sent his deputy prime minister to inform the delegation to please retire back to New Zealand. Ele ikalangoing o lai ngase le di palemia. Ele i o ka upul nge swala pulinga makalangoing ai Kongo palemenge o Samoa. Ya ko kalangolang ya la ufo New Zealand man fia o ka ko fo fila mo fa bukal me. Inga ia magingo malama ia ile tunu asia talanga te taua na manino malama e kaua le maka upuri ko langa mai ko ile epa ai ser ngaka lenga ke umaya e fa alaka le umai ngol mele ya Samoa e alo sa ukala e fa alaka ile ku ye le ngang fa lo ba ku fa ponga Samoa alo fa tai wo matua longo i le fa fonga ba Samoa wa mai fo le tata mi a ua le umale fia fa fonga le to tele a o le auto fa tau atu le i le komeni le to tele lungo le YouTube to tele lungo le Facebook ma le Tautai A'e page o le fa to a manino le mata le vai pe a upu masani ai a manino le mata le vai to fo i le tai e so longa le leime uma o le foi la u fa fonga maua le atunu le yaila o le e koe langa mai e tangata tu lo afo e o se si tu it's a fact issues le o fa manino fo i le fionga i anto le fo avui ia ma o le mau lava le tasi na au mai e nai tua afo i olo i nei olo yaila va e na fiso ta i mai tala tuana na fia te au na ua o vatua le fa sole ma o lato fa maonia mai le matua fiu e tau mfai e le taimi fo ia o tula i mai. Ia o le ala pe i fate ia le loto ma le anganga. Ia pe o toi musui e le anganga le toi ina le taimi. Ia ai po a fo i tua o patatua. Ai ui o lea. O le ufa manino le fionga ia to le fo le fionga le taulangi po le fionga fo ia vui. Ia o le tūlanga le nasa iai. Rono winga la e atangia mai o lo o maua le avanoa. O lo o maua le avanoa. Ia ai ta o toa tula vai tangaloa tusi le fai ngā malo. O lo o iai nei ma tūlanga fa pena. Ia, whaafitai tele lau fionga le taulangi po lau fionga fo ile. Ta masa tuala. Lau fionga vui, ia la fua tua te tawarunga maia. Ka ke wha mawai whakasi ia mare tā poru kalambi o le Tautai A'e whai ore nei vai asu. Ia la fua tua te tawarunga maia, tō fo ise patu parapala wale, si o tātou watiru. O le atu le whamaloma le whaafitai tele lau tō whai le vai malai. Wa vea lava lo fonga tau moli a wale polo kalama e mai se fo i o le Tautai A'e. E me se foi le fionga le pule ma le pulenga le ufinga luenga le Blue TV le fionga ya nai ya le o le piano lona winga e iso tanga o le pule le Blue TV ya ma le fionga ya nai le sa tui matangi olo ina mata upule nei ana vo ya tu ele anga ele pero la wa mtalanga na au mai lava mamalanga mai anae e fio mai e sau noi le rally le SNDP. Fa maninum fa malama le tau punei sitse. E pe ano foi atu asiata. La e tatalai lalo o le afo i o le mata upule nei. O lo tatalai e mawhai lava pe a whai e mali li ai whai ngā malo e lua. E to e tu uina i lunga o le laulau ma to e swala upule ma to e tala noaina. Ia le mata upule winga le sitseni. Le ala foi le nao le tau mwhai atu o le vai ngā whai le nā vai tau. Ona,
ao ile teimi avea ima fai ngā malo ua toe whaatalanoina lo le mata upule nei le vao malo e lua. E pite la le utoe le langa mai. Le ai wha malu lua ku ile sunga ya ku ile pesa ile le malie le ngoi ku ile pa. Ile upe le maka upu. La te tala I lalo vaenga o le ai eima. Ioi. Ai kaluai la e fua nga ile fai ngā malo. Ile au ngofie ma le au ka o le fai ngā malo. Yang kula I mai. Ya, onga o le kula. Kulanga le ngā. Sayai. Ia ai whaafetai atu. Ona o lo ua vanoa ua maua e whaasoa ai inisi o maenga. Asua tu fo I manu I puenga I le to whai I lau to whai le vai malae. Me si fo I o le por kalapa. Ia le whale wale si fo I. Ia ele ngā teilea o le whaafunga maua al tātu utuno. I tupu mau nae. Te nane o le whaafale upolunga. Ia ai te nane o le tāpua I ngai o tātu tamama tina mātua. Ia ele whaangaloina ia tae o ia tua I le au whaingalo ngati toki ele tue. O lātu whaiwalo filima. O lo te talo ai le au ma le poa wase manuia ma se tofi mali o Samoa. Ia. A whaifo I o le ase. Se vai ngā o nei e moli atu ina ia tautali tali ai le malolosi o fisili a asiata. Ia le atu no ue. Ia to whamalie, mautanga malie. Ai o te telitonu lava. O tali ua o aveina atu I mata upu taitasi. O tali ia ufo isa ili ngā malo I tausanga e whase fulu sa o tautua ai upu whai o malo e ala I le SNTP. Ia se o mai lava I le nei taimi lalo le whatutua I le tua sa mo o tasi. I le mawhai eo na ngalo se me tasi. Wasa e ai ma e ai filfilo ai ma e talano ai ma e whaso ai. Ao le nganga mawalunga. Ina ia to pule pea le atua I mea umalama o mo o iai tātou tino. Wa afo I o tātou mo onga tātou te mo o ai. Ia e lupe au na mati. Mea umalama pe a whai le tu sai male, tō whai le tua. Ai o te telutonu pea, I le osi ngā taulanga Samoa I le tua, I le mawhai au na le tala ina le tua, I ona puna vai, ai sa amai ana whamanuianga I a Samoa. Pe a tātou maua umale nganga o le whioe o ea, I le whialo whani pe o lana toi polo I ngā ai le ia whio I le laki. Pai lao le asau tō whaafonga le tau se vai ngā o au nei. Ia o te asua tu malu I puenga o na ua pau o si o ta vai ma si o ta leilo se mea e tau whanava. Ia alufangia fo I le tua le tō whai lo tātou o tuno. Ia tō whātala tala lo tātou o tuno. E ua nei tō whamau. Wa ia tupulanga lalo vaoa. O lo fia whaafonga ma whaanongolongo. Ia I le tatala mai o lau tō wha. Ia tala o tātou o tunu. E mei se lawa I ona whamai. Whawai papa. Ia, Samoa lau whaafunga mai. A whai wale tau tamali. I se leo ma se vai ngā o nei. I lau whaafunga hanga ma lau tō whaafunga. Ia o te aswa tu malu I puenga. O te whaamau wala loa tu foi. Ia whai wa sopolangi. Ia se whaamatalanga. Ia o se tanga ma te anga I le tō whale atu no ma lau tō whaafonga e vai le tangata. Ia e mangalo fo I pe a whai o lau tō whinangalo ma lau tō te talo le I le tua. Ia e wha mangalo se vai o au nei. Lo whangia le tua le tō whaalu I a asiata. O whai le vai malae. Wa le tau tua ina o le tātou o tuno. E ala I le polo kalama le Tautai A'e. E maise o le au nanga a le Blue TV. O moli atu ele tua le soifu o tātou tunu ia I le sapati o lumana. Ia ina ia I pealo na ngā lelei. Tātou tau whai te talo I le tua ina ia tali mai pea I mana o Samoa. Maua so uola. Ia e tau tua I lo tātou tunu I so se vaenga. Ia a walava ne I. O ia e a whai na I le tō whai le tātou tunu. Ona o so vai ma le leilo se mea. Kalau tō o ona le nei. Ia. Tō le foa. Tia. Vui. Sing whalava masina mua.
mai lau whanua lanu lau awa o le tātou atunua e maise o le angi malu o le lai le nei e fiafi. Ia mani te leina pe teimi o tutoe ma le tō whae le vai malai. Whasoi fua ia mani manuia. Ia, whaaftai tanoa I lau fionga le taulangi to le foa. Ia, o lau fionga fo I vui. Wa fo I le whaafonga maua si o tātou atunu o le ua e whaamatafi. Ia, tūlanga fo I o le nei e fiafia me le tāporo kalame mana tūlea. Ia, tā se e lua I lo vaa, lo sāfo lau. A wa Samoa le to isa utala e whaasili o le nā ua whaa. Tulolo atu. Ia, fo I o le nei aso. Ia, e le tamamatua. Ia, o le uruteia. O le ua e whaalanu maa ave e sirianga fo iai. Ia, o se fifianga fo I lungo le poro kalame le nei. Mātou fo nei tasi le nei tamae. O te vai mau walunga iai lana tautua. Whaasala lau. O e te le fo I le respect I anteau. Ia, I le fionga le tamamatua fo I a dole foa. Ia, vui, tia. Ia, mai si o mātou nuu fo I sala whai e pole pa ia fo I awati a manu manu vai. Tino usi masua al falafia ma le whale sala whai longa pule fo I ma le whai toang. Whaaftai te le lava. Ia, le nā Samoa. Ia, ua whaa ma vai atu ia le fionga ia dole foa pole fionga ia vui. Ia o ma ua lava fo I le nā awali tia I le tua to e taimore ne. Fiafi wha manuia fo I le tua I le loa tu le weekend. Momole toi mo olo faanga I le campus ia manto e Galesia, le Victory Power Ministry, sunga le whawhiangainga Pastor Waita Fata, mo le wharetua. Ia, Pastor Fata, Waita Fata, o le waswafa mantai. Ia, ia me se fo le wharetua, ia male Galesia uma lava o le amasi I antu le lanto le manto camp, e amatai le aso, a fiafio le aso sane, ia a nga ilunga I whangarei. Ia mo le vaia so anto awali tia le tua le fai malangantu ia me se fo nisi le alo atu ni ia I fianga fo I le weekend ia awali tia le tua mo pui pui malulo na nga le lei maruia li nei fiafia ti o le uso tu lo wau tu te tele mo tu to fe taulangi o lo fatu si o tatu tunu I Samoa a siata fale malu ia ma le fionga ia anto le foa tia vui seinga flava mas na mua ma fato fantu fato tau bulunga le proclame le Tautai A'E le vanga la fiafi soifua Samoa ma ia manuia soifua ia alo fa ko foi si o ko lua ma se ma